Peace and love. Mika Football News. Pou zot sa. Mika Football News. Ale! Mika Football News. Mika Football News. Mika, Mika, Mika. Go, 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 go. Yes, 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 fami, ki pe dir, fami, ki pe dir, piblik, bienveni ankor enn fwa zordi, le Mika Live Show, pou live prediksion, kouma zot kone, tou le semenn, nou zwenn pou nou swiv enpe laktialite footballistik, nou koz enpe transfer, nou koz enpe prediksion, nou koz enpe ki pe deroule, sirtou dan English Premier League, parski nou kone, a Lil Moris, tou bann Morisien, Morisienn, nou kontan nou ti lekip Liverpool, Manchester United, Arsenal, ena ki kontan City, ena ki kontan Chelsea, ena ki ena bann lezot lekip osi. Alor, nou vini, nou partaz enpe nou lexperyans, e bon, nou pa bann spesialis, me selman nou la pou le plezir, pou nou pasion. Alor, nou invit tou dimoun koumans partaz le live au maximum posib. Pou ena lom qu'on appelle Riaz, ki pe avek mwa prezan zordi pou nou koz sa 36e zourne du English Premier League. Alor, Riaz, ki pe dir, mo frero? Ki pozision, zom? Serye, an plas. Ale la, on est là en finale, on est en finale, on est en finale. Premie mitan pe bate. Pa pe kone. Kifer to pe retourn? Kifer to pe retourn laba? Nou an final, to bizin vini dir Mika, felisitasion Mika. Felisitasion Mika. Mo pa kapav. Non, to bizin. Mo bizin dir. Ale, non, felisitasion. Mo bizin felisitasion, Mika. Mersi. Felisitasion a tou bann fan Liverpool. A tou, sirtou felisitasion a Jurgen Klopp. Sa sanzman a la mitan la, fer rant Luis Diaz, extra, extra. Bougra inn sanz match la. Extraordinaire. E san oubliye, san oubliye, alor, kouma zot trouve, zordi, nou pou koz enpe seki inn pase dan Champions League, ki inn arive par rapor a eliminasion de Man City, la, Liverpool kalifie pou lafinal. Alor, nou pou koz enpe lor tou sa la osi. E pa bliye ki nou an direk lor Radio Mopep. Big up a tou bann frer, bann ser ki swiv Radio Mopep, hein. Radio Mopep ki pe fer enn travay siper ankor pou tou bann Morisien, Morisienn, pou zot kapav, vwala, ekler enpe bann dimoun la osi. E la, zot pe donn, fer boukou bann zafer donasion, et cetera. Alor, big up, big up, big up, big up, Radio Mopep. Mersi, mersi a zot. Kontign fight, nou ansam, bann frer, bann ser. Alor, Riaz. Koze? Alor, ena enpe dimoun fini konekte deza? Parski la, mo pa trouv non, mo trouv bann ti mesaz. Dimoun fini konekte, pe koumans avoy ti mesaz, pe koumans, wey. Hein? Ete Westcop, Westcop dan laplas, Westcop pe dir, ha, koze fami, Mika, zafer la for, pe gagn pandan 4 an, 3. 4 an, trwa final. Trwa final, hein, Mo panse an sink sezon, trwa final Champions League pou les Reds. Mo panse se, Liverpool inn fer, wey. Wey, se vreman, vwala, exsepsionel, hein, Riaz. An sink sezon, trwa final Champions League, vreman, vreman, se siper. Alor, vwala enpe seki inn arive diran lasemenn. Nou kone ki Liverpool ti zwe kont Villarreal a lexteryer, Gauthier dan laplas, ki pe dir Gauthier? Alor, Liverpool ki zwe kont Villarreal a lexteryer, e mo panse bann fans de Liverpool, antan ki momem, mo enn fans de Liverpool, nou ena enpe per selman premie peryod, parski sete vreman katastrofik. Nou trouv enn lot vizaz. Boukou, tou mo pou dir. Non, wi, wi, wi. Ena kas koko, limon, tou. Non, vremem, vremem, antan ki enn fans de Liverpool, mo ti enpe, mo dir, oh la la, mo mem pe dir bann dimoun ki pe avoy mwa texto an mem tan, mo dir, be la, si Liverpool zwe koumsa an deziem mitan, la, mo krwar, bon, Villarreal merite pou al an final. Mo dir zot sa koumsa. Me vremem, kan Klopp, mo panse lekip inn enpe souzestim Villarreal. Mo panse, parski zot pa ti panse si Villarreal pou vini pou atake koumsa. Alor, zot fer kouma Luis Diaz, zot met Luis Diaz lor ban, zot met Anderson lor ban, et cetera. Me deziem mitan, Liverpool finn fer sanzman ki bizin e football fini 3-2. Villarreal inn bliye kouma zwe football deziem mitan, Riaz. Villarreal perdi, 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 perdi dan football la, deziem mitan. Li, anfin, bizar, hein, pa kone kouma enn sel kou football devire koumsa, parey kouma, anfin, li pa bizar, mo panse kouma nou touzour nou dir, e football se zwe 90 minit, donk si to pa zwe 90 minit la, full, to donn twa 200% pou sa 90 minit la, be, efektivman, kouma to mank enn tigit, lot lekip la pou pini twa, to adverser pini twa. Exactement, exactement. E vwala. Eski la, par rapor alor Stella ki dan laplas, bonjour de la Suède. Bonjour de la Suède. E isi, la Suède, bonjour. Isi, bonswar. A Lil Moris, bon apremidi. Mari sa, hein? Bon apremidi. Kot twa bon apremidi, kot twa bon apremidi. Alor vwala, epi tou bann dimoun ki swiv nou, mo trouv Yoni ki inn avoy mesaz, mo trouv Tofko ki inn avoy mesaz. Vwala, vwala, big up a zot, pou lir tou zot bann mesaz, pou konn inpe zot lopinion par rapor a size ki nou pe koze aktielman. Alor, nou pou koz bann gro, gro, gro topik, stay tuned, fami, e mo demann zot ankor enn fwa, si zot pe apresie le live, alor like, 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 like zafer la. E kouma zot trouve, Lom Gauthier, li pa dan live, me selman li pe comment touzour. Lom Gauthier ki form parti de lekip, ki pe dir lekip, zis pou presiz enn ti zafer, deziem plas pa gagn koup sa. Ok, Gauthier, nou tou kone deziem plas pa gagn koup. Selman, eski nou kapav dir par rapor a Liverpool pe al zwe final Champions League set sezon, eski nou kapav dir ki Liverpool, bizin dir li deza inn fer meyer sezon ki Man City, whatever ki arive, Riaz? Eski nou kapav met sa koumsa? Non. Non. Me kouma to dir mwa non? Me kouma to pou kont sa? Enn lekip ki pe zwe tou final, tou konpetision ki inn zwe. Kapav li pe zwe tou final, me City, li ti pe base lor zis Champions League ek Premier League. Li ti pe donn li afon dan sa de lalig la, kan, dan sa de koup la, kot nou trouv lor FA Cup oubien mem lor Carling Cup, kot zot, li pa ti pe align so lekip A a sak fwa. E isi, bon, vwala, mo panse merkredi, tou bann nam football, kouma nou dir, inn bizin get sa match la, parski to ti get match semenn davan, anfin, semenn dernie, mardi, match la ti inpresionan, exsepsionel. Zame nou pa'nn trouv enn match football sa kalite la. Epi finalman, nou dir, bon, merkredi pou get match, premie mitan, rise pouse. Deziem mitan, lerla football la koumans vremem ouver, lerla football la sanze, gagn gol, gagn lot, anfin, inkrwayab, me vre, hein, lespas 89e minit, City ti ankor kalifie pou lafinal. Exactement, exactement. 89-45, on va dire Rodrigo met enn gol. La osi, City ankor kalifie. La osi, City ankor kalifie pou final. Se vreman inkrwayab, hein, inkrwayab. Li ti gagn 90, ti gagn deziem gol. Pou pa kone kot sorti. Anplis, Rodrigo, anfin, Rodrigo pe fer enn tre, tre bonn fin de sezon avek Real, me li met de gol wikenn pase, li met de gol la, li sov lekip, sirtou apre, bon, Benzema, vwala, Benzema met so gol pou reysi, on va dire, kalifie le Real. Malgre li met so gol, mo pa trouv li, pou mwa, mo pa le donn li Ballon d'Or, pou mwa, mo donn enn lot zwer Ballon d'Or, me bon, sa, enn lot diskision, enn lot diskision. Enn lot diskision, enn lot diskision. Vwala, isi, oh, Champions League, bon, pou Man City, mo panse, si zot pa gagn Lalig, Man City still above. Se Lalig ki zot bizin gagne. E pa koze. E pa koze, parski se lot semenn, zordi zot pe zwe Tottenham. Lot semenn, ena enn final pou al zwe. Hein? Wey! Non, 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 seki komik la, non. Non, Riaz, Riaz, seki komik la, non, Riaz, seki komik la, non. O debi de lasezon, alor, football pa zwe dan mitan sa, larbit soufle, fini kan ki konte. Exactement. Sirtou kont enn lekip angle, bel ni sa, kan ou enn fans Liverpool, exactement. Daniel Aglaé, ki pe pas sa ti mesaz la. Exactement, to ena antierman rezon, mo frero. Me li vre, anplis, bon, nou pa pou koz tro lor Liverpool, parski Liverpool, mo krwar, li pa ti tro enn sirpriz ki li kalifie pou lafinal, parski par rapor a tiraz ki li fer kont Villarreal. Alor, mo frero Varun ki vinn rezwenn nou. Alor, zis pou zot kone ki lor Mika Football News, pena fanatik. Nou tou vinn la donn nou lopinion, pena spesialis, pena nanye la. Nou zis viv sa kouma nou pasion, nou vinn partaz inpe sa avek zot, zot kapav partaz zot lopinion ar nou. Kavi dan laplas, alor, Varun ki enn siporter de Man United. Chelsea pe flot flote pou lemoman, Kavi. Chelsea pe, anfin, vwala, me nou ena bann bonn nouvel pou, nou ena enn de bonn nouvel pou lekip de Chelsea, donk, Exactement, exactement. Alor, eski City, fransman, to dir, kan dimoun res dir koumsa ki Pep overthink, Pep pans enn lot manier kan ariv sa bann staz de Champions League la, e mo les twa avek Varun reponn mwa apre. Eski zot panse ki Pep la, se akoz Pep ki City inn elimine? Alor, mo les Varun reponn an premie. Non, toutafe, non, li pa elimine akoz Pep. Pou mwa, se fakter lasans ki zwe deryer. Mo trouve. Fakter lasans ki Real inn gagne. E apre si, mo panse se bann zwer la, se so fot, zot inn tro overconfident. Mo trouve kouma zot pe zwe football alez koumansman match. Zot pe gagn lokazion, zot pa pe mete. E pou mwa, se lafot bann zwer. Pep pena nanye a reprose, li fer zis tou ki kav pou amenn al o final, hein. Mwa, se bann zwer la ki pran alalezer. Ok. Alor, pou Varun, c'est pas rien à voir avec Pep, la, hein. Alor, Riaz, pa bien ankoler, frer, la, se enn anti-Liverpool ki pe koze, pa enn siporter football. Non, bravo. Non, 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 non. Non, non, ditou. Non, Daniel, Daniel. Anti-Liverpool, hein, non, au contraire, hein. Non, zot tou donn zot opinion. Mo pou get football Champions League, mo pou get final Champions League, mo prefer mil fwa Liverpool gagne ki Real Madrid, hein. Mo prefer football la res Langleter. Mo enn fan di football angle. E kan nou tann bann dimoun, mo ena bann koleg ki dir mwa, ah, football angle, li tro sirkote, bann la met tro boukou lanfaz, koz tro boukou football angle, e li sirkote. Zame mo dir non, okontrer, football angle pa sirkote, football angle, Lalig angle, kifer lamazorite bann zwer rod vinn zwe dan Langleter, lor Lalig angle, parski se lameyer lig o mond. Mem bann analis, ouais, exactement. Enn lepok, sete Lespagne. Lespagne ti pe domine le monde footballistique. Ah, bon, ouais. La, se Langleter ki pran inpe le desi. Me mem, mo pa 100 pour 100 dakor ar twa. Se vre ki Lespagne ti pe domine, me selman Lespagne, li ti pe domine avek kat lekip, sink lekip. Alor ki dan Lalig angle, pena kat lekip, sink lekip, kan to gete, mem dernie tablo, mem dernie di tablo kapav bat premie di tablo ki an siper form. Se sa le football angle. Le football angle, zot pena nanye pou perdi, zot zwe all to all. Se sa ki mo apresie dan football angle. Exactement. Dakor, sa mo pou, mem le 28 me, a Paris, mo pou siport Liverpool. Mo pou le football angle. Ok, ok. Alor, Riaz, eski twa, to panse ki, ankor enn fwa, Pep inn overthink pou sa final la par rapor a bann sanzman ki linn fer? Mo kone ki linn fer fas a boukou kritik, ki bann fan dir, "Wey, kifer to'nn tir De Bruyne, kifer to'nn tir Mahrez, kifer to'nn fer sa, kifer to'nn met Fernandinho." Eski to dakor ek sa, twa? Non, sorry, linn tir De Bruyne, linn met Gundogan, Gundogan ki'nn kre laksion, ki a Oui, oui, non, mo pe dir twa. Par rapor a dimoun, eski to dakor ek sa, ou met, petet ki li pa ti bizin fer tou le sanzman avan lafin de, enfin, lamazorite de so bann sanzman avan lafin di match. Li ti bizin petet enn tigit mwins, enn tigit tini, on va dire, si gete kapav, li dir, "Wey, bon, kapav nou pou al lor prolongasion," parski, kouma nou dir, avek Real Madrid, nou pa kone, se enn lekip ki, pa zis lasans, se plis, mo panse, se so listwar, se sirtou sa latmosfer, sa lanbians ki ena dan Bernabeu la, exsepsionel. Se sa 12em om la ki fer, ki pous sa lekip la ziska bou, hein. E isi, voilà, zot pou al zwe final a Paris. Eski pou ena sa mem langouman la? Eski, parski si nou get bann dernie match de Madrid, kont PSG, se a Bernabeu ki linn revini. Kont Chelsea, bon, li ti gagn so premie match, me Chelsea inn fer enn tre bon match a Bernabeu, me malgre sa, linn reisi vini avek le soutien du public. Kont City isi, se parey, hein, se avek le soutien du public ki linn reisi retourne, ki linn reisi fer so match e gagn so match. E isi, li pe al Paris, li pou inpe, li pou mwatie-mwatie, 50-50, kouma nou dir, lamwatie piblik Liverpool, lamwatie piblik City. Pou ena osi bann piblik net, me mo panse ki li pou enn match difisil pou Madrid, hein. Li pou enn match tre difisil pou Madrid. Aster pou revinn a seki to pe dir, City, eski Pep inn overthink? Mo pa pou dir wi, mo pa pou dir non, parski li difisil. Li, linn fer so bann coaching, so coaching inn peye, hein, kouma li met Gundogan, so coaching inn peye, li met gol. Apre, mo panse deryer, Kyle Walker, li ti oblize tir Kyle Walker pou met Zinchenko, parski Kyle Walker blese. Petet Fernandinho inpe fatige, inpe vie, bon, li ena anvi fer li zwe, parski, voilà, li dir sirman, bon, match pe fini, nou pe gagne, mo fer li zwe inpe, li pou gagn inpe. Ouais, parski mo panse, mo dakor avek Varun, mo dakor avek Varun, avek twa osi, parski pou mwa, bann dimoun ki dir, bon, to nek avek dimoun li koumsa li, anfet, kan lantrener met enn taktik an plas, kan li fer bann sanzman, si lekip la gagne, pou dir, "Ouais, Pep inn resi zer li, inn resi gagne, et cetera." Si arive Pep inn chite, zot pou dir, sipa, "Eh, ouais, Pep inn fer sanzman, inn pa fer sanzman ki pe bizin." Me li vre, kan li tir De Bruyne, li met Gundogan, se la ki gol la rantre. E nou trouve ki Jack Grealish osi, li amenn pli boukou danze ki Gabriel Jesus lor sa flan la kan li rantre. E se la, li zwe avek enn gran Thibaut Courtois ki fer enn super, super parad pou anpes li met sa gol ki, san dout, ti pou touy Madrid konpletman la. Dan lespas 5 minit, nou gagn de lokazion kot Courtois fer enn parad ek Mendy tir enn boul lor lalign. De lokazion grine, sa osi se enn coaching ki'nn peye. Bon, li pa'nn peye a 100%, me li enn coaching ki'nn peye parski Grealish inn rant lor terin, li peye, pou mwa, li peye. Li'nn amenn le danze, hein, donk, Exactement. Pou mwa, Pep pa'nn fer okenn fot par rapor a sa. Kot nou kapav dir erer la, kot sa kapav vini, parski nou trouve kan bann lekip ki abitie zwe sa kalite match la, avek sa intansite la, ki zot pa give up, ki tonbe la, zot pran boul, zot al inpe lor lalign, kot poto korner, fer inpe ler, tini boul. Alor ki City pa fer sa. City, kouma dir, li zwe li full on. Apre, mo panse osi kot City, enn lekip, li parey kouma PSG, kouma dir. Telman ki zot pa abitie, kouma dir, et, kouma dir, pe bizin al egalize, kouma nou dir. Kan City inn, bann met sa 2-1 la lor li, kouma dir, City inn aret, kouma dir, vremem, mem dan Lig Angle, bien rar to trouv City pe bizin al rod enn gol pou al egalize. Bien rar, li pa abitie retrouv li dan sa kalite sitiasion la. Mo panse se enn defo pou City osi, kan li zwenn, kan li al sa bann gran konpetision la, kot li bizin ena sa comeback la. Kouma Liverpool, sak fwa inn fer sa, mem dan Lalig Angle osi, kan Liverpool pe zwe, tre souvan, to trouv bann adverser met premie gol lor li. Apre, Liverpool bizin fight back, li ale, li al rod sa taktik la, pou vinn bat adverser la. Mem li bat li 2-1, 3-1, me Liverpool ena sak fwa sa comeback la, li kone kouma pou deal ek sa. Me City pa kone kouma deal defwa, kan li, kouma dir, li pe bizin al rod sa gol egalizasion la, et cetera. Mo panse se enn zafer mazer pou City, kot kan ariv dan sa kalite sirkonstans la, li pa kone kouma bizin reazir konpletman. Me bon, se tris, se tris parski pou mwa, antan ki enn fans football, li vre ki mo enn fans de Liverpool, me City inn zwe, ti pe zwe enn football formidab, formidab. Mo ti panse se City avek Liverpool ki pou al an final. Mo ti pe dir tou isi, Real, mo ti panse enn final 100% angle, hein, fransman. Mo ti panse enn final 100% angle. Wi. Mo pa konpran kouma Real Madrid lor final, hein. Parski tou match ki mo gete pou Real Madrid, depi debi, depi bann faz de group, sete katastrofik. Nou rapel ki li finn pase avek Sheriff, et cetera. Sheriff mem ti bat li, ti inpe dansez. Apre, pa kone kouma li fini par gagne. Mo pa kapav dir twa parski mo gete zwe kont Chelsea, katastrofik, li zwe kont PSG, katastrofik, kont City osi parey, me sa lekip la, ena, kouma to pe dir, ena enn mazik mem ki, ena le pwa de listwar, sa, mo pa kone, mo pa kone. Listwar di klub ki, mo pa kone si sa ki pez lor, ki fer sa bann zwer la sirpas zot, ki donn zot sa dernie ti etinsel, sa dernie ti bout la pou al ziska 90e minit, zot al rod sa dernie bout la. Difisil, difisil. Anfin, vwala, pou mwa, se listwar di klub ki fer ke Madrid, vwala. Exactement, exactement. An tou ka, nou kapav dir ki Champions League inn donn nou de match vreman formidab set semenn avek bann. Donk, se pou sa ki nou kontan Champions League. Se pou sa ki nou kontan Champions League. Depi bann kar de final, depi bann kar de final, avan ariv demi, depi bann kar de final, nou gagn bann siper match de Champions League. Kisannla ti gagn match deza? Chelsea gagn bate lor home, al lor Bernabeu, al met trwa gol. Kisannla ti pou predir sa? Exactement. Ben la, tou dimoun dir, ah, football, li exsepsionel. Sirtou sa, an se moman la, bann match ki nou pe gagn gete, bann match ki sa bann zwer la pe done, pe delivre. Inkrwayab, me vre. Pou bann siporter, pou bann nam football, kouma nou dir, be, wi, fode apresie sa. Zis apresie. Alor, nou kone ki final la pe zwe a Paris. Alor, nou kone nou fer enn lot live, nou fer enn lot live lor la par rapor kan sa pou aprose. E nou, boukou dimoun pe dir osi kot Real Madrid, alor, City pou perdi Lalig demin swar kont West Ham. Nou vinn lor la enn tigit, nou vinn lor la enn tigit pli tar la, Zahour. Alor, bonswar Zama. Alor, bonswar tou dimoun, hein, ki pe avoy nou mesaz. Big up a zot, nou pou lir zot bann mesaz. Jean-Luc ki dan laplas. Madrid, se enn lekip ki zwe avek leker e le siporter tro for laba, lafami. Exactement, Jean-Luc, se pou sa, li ena enn gran listwar, 13 fwa champion de la Ligue des Champions, mo vedir. E vwala, se pou sa listwar res lamem. Alor, John ki dan laplas osi, big up, big up, big up a tou dimoun. Pa bliye like, like, like. Like, like, like. 17e Champions League ki zot pe zwe, hein, final de Champions League, 17e final de Champions League, se kanmem inpresionan. Ena enn zafer osi, mo ti pou demann twa avek Varun. Varun, E boukou dimoun pe dir ke Real Madrid, li fini gagn Lalig, normal, li fini gagn Lalig, voilà, La Liga laba. Kot la, li pe relax pou atann la grande finale kont Liverpool. E Liverpool, li, li ankor touzour enn tansion parski, kouma Riaz inn dir o debi, li ena ankor enn final, setadir, li ena de final pou li zwe aster la. Li ankor touzour pe fight avek City pou ki, kan City, si arive City fer enn fo pa, li pran le devan, et cetera. Eski to panse, twa, li enn lavantaz pou Real Madrid oubien li enn dezavantaz pou Real Madrid? Parski to kone ki fer, si Real Madrid, li pa gagn 50e match la, avek sa intansite, atansion, li drop so, to konpran, li drop so nivo, kouma dir, dan lespas li pe repoze e ki Liverpool ankor touzour dan sa momentum, kouma dir, li pe bizin tire, li pe ale la. Alor, eski, ki to panse twa, Varun, lor sa size la? Bon, nou kone Liverpool, pou mwa, pa zis, pou mwa, tou sa match Liverpool zwe, se final la, hein. Ouais, ouais, exactement. Li dan tou konpetision la. Li dan tou konpetision, tou sa match li zwe, li o final, me eski lafatig pou permet? Nou trouve, me mardi, apre 80 minit de zwe, nou trouv bann Robertson, li koumans fatige. Nou trouve sa, ouais, ouais, kan mem, hein. Tou bann lafatig. Me eski zot kapav tenir? Sa, nou bizin demande, parski zot bizin donn tou dan bann match a venir la. Me pou Real Madrid, se, zot inn train pou sa. Zot inn enn coach ki train zot mantalman, fizikman, prepar zot pou sa bann kalite match la. Me pou mwa, match fitness, li pa pou enn gran zafer, parski zot inn bien zwe sa sezon la. Zot inn donn tou a tou. Me pou mwa, pa pou enn gran zafer. Li pou depann, mwa, oblize twa, li depann bann zwer la. Eski bann zwer la anform ou pa anform, sa, li pou depann sa. Pou zwe le final. Alor, ena enn zoli mesaz la. Ena enn zoli mesaz la, antrenn Man United. Varun, postile, Varun, postile, Varun. Postile, postile. Alor, eski twa, alor, Mister Ramasubou, ala Liverpool korek, Liverpool 4-0, Real 0. Ok, Mister Ramasubou. Alor, Riaz, eski twa, to mem avi avek Varun ki, mem sa pa pou, kouma dir, bon, ki to panse, eski li pou afekte Liverpool, parski Liverpool ena touzour, bizin dir, tou match ki reste pou zwe, se bann final, e Real pe relax so kote. Eski Real kapav perdi enpe sa intansite la, kouma nou dir, par rapor li Real, li ena mwins presion lor li, li ena mwins presion lor li, an term de ki li fini gagn, li fini gagn Lalig. Li enpe pli trankil, eski li bon sa, Riaz? Eski li bon sa, Riaz? Eski li bon sa, Riaz? Enn kote li bon, wi, me enn kote li pa bon parski li kapav vinn dan match la enpe pli alalezer, kouma nou dir, parski enpe pli trankil, li vinn dan match la, li pa rant a 100 % dan so match. Par kont, kan to ena stres, to kontign lor mem ritm elve tou le semenn, week in, week out, to vini, we, pe bizin gagne, pe oblize gagne, oblize gagne, oblize gagne, be ariv enn ler kot to gard sa mantalite lagagn la, to wa. Donk, letan to ariv o final, to dan to final a 100 %, to kone la osi, to bizin parey kouma wikenn avan, oubien bann presedan wikenn ki deroule, to pe bizin gagne. Donk, to bizin rant ladan koumsa. Li enpe dezavantaze pou Real, me enn kote, li osi enn lavantaz, parski, bon, li kapav fer tourn so lekip. Li kapav donn enpe game time bann ti zwer, bann ti zenes. Li kapav, ale, li kapav fer tourn bann Benzema, bann zwer ki enpe mwin, get kouma Alaba pena zwe parski, bon, voilà, li ti blese, donk Alaba gagn letan revini, bann zwer kouma Vinicius kapav repoz enpe, bann Kroos, bann zwer enpe pli aze, Kroos, Modric. Modric, Modric, enpe, ouais, Casemiro, Casemiro. Casemiro pa ti zwe wikenn, li zwe la le match, kot li fer de gro fot, bon, pa ni gagn karton. Ouais, me kanmem, sa, li amenn enn gran diferans, hein. Li amenn enn gran diferans, malgre li ti, kanmem, so bann markaz exsepsionel, hein. So bann markaz exsepsionel, hein. Li kapav fer tourne, li kapav zwe osi an so faver kouma an so defaver. Aster la, Liverpool, li pli konplike pou li, parski Liverpool, tou match, ki li Lalig, ki li lot semenn pe al zwe Cup, final FA Cup, plis tou so bann match Lalig, li oblize gagne si li anvi gagn Lalig. Li pa ena drwa a okenn fo pa. E zordi, li pe zwe, bon, taler nou pou koz sa match ki li pe zwe zordi la, zordi li pe zwe kont Tottenham, ki nou trouve Tottenham pe tre, tre bien zwe depi, Non, nou pou revinn lor la, Riaz, Riaz, nou pou vinn lor la. Nou pou vinn lor la. Alor, zis pou dir zot ki nou an direk, ki nou an direk lor Radio Mopep, hein, nou an direk lor Radio Mopep. Alor, big up a tou lafami Radio Mopep ki pe chek nou, big up a Darren, Mister Roupiche, big up a tou dimoun, mersi, zot pe akout nou pou pas lor plato Radio Mopep, e mersi pou tou seki zot pe fer pou tou bann Morisien, Morisienn, big up a zot, big up, big up, Mister Darren, Mister Darren, Darren, mo frero Darren, ki ti pe dir mwa, ki ti pe fer live, lot fwa la, pe dir, dir Mika, Manchester United pou fer sanpion sezon prosenn. Alor, Darren, mo espere mo pou zwenn ar twa, nou koz Nou ena enn bonn nouvel, nou ena enn bonn nouvel pou bann frer, pou bann fans United, pou nou bann frer, pou nou koze, pou nou bann frer, pou nou koze bien ansam, Darren. Enn zepol, on va dir, pou zot plore inpe. Nou ena enn bonn nouvel pou zot. Mo kapav anons nouvel la deza oubien pli tar? Non, me anons to nouvel, anons to nouvel, si nou pe koz vit, vit. Alor, anons nouvel la. Bon, nou kone Ten Hag pe vini. Korek, Ten Hag fini kone. Me la bonn nouvel, se ke Ten Hag inn anonse ki Ronaldo dan so plan lasezon prosenn. Donk, Ronaldo pe reste. Ronaldo pou reste. Si Ronaldo pou reste, li dan so plan. Ena ankor enn bonn nouvel, Riyaz. Donk, vwala. Riyaz, ena ankor enn bonn nouvel, to pa'nn dir. Wi, koze. Maguire pou nepli kapitenn lot sezon. De Gea. Ah. Maguire. Alor, pou vinn inpe lor sa la, se pou sa ki li bon ki ena plizier fans, kouma nou kone Riyaz, se enn fans de Chelsea, mwa mem enn fans de Liverpool, Varun, se enn fans Man United, e Zifelon pa la zordi, Zifelon ki enn fans de Man United, e ena osi Gauthier ki enn fans Arsenal, ki abitie la, me domaz, zot o boulo. Alor, kouma mo pe redir zot ankor, nou an direk lor Radio Mopep. Alor, like, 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 big up a mo frero Brian Fepete de Grosse Bouteille, ki fek pase, fer enn ti koukou, big up a twa mo frero. Alor, mo krwar li lor Lil Moris aktielman, pe fer bann ti klip, pe organize. Alor, big up, big up, big up. Alor, Jean, Liverpool pou gagn sa match la, lor papie ek lor terin. Me mefie le peti Camavinga e gran Benzema, lor bann kont-atak, sa va et so. Big up, Darren, come on Man United. Alor, Darren, si big up a mesaz. Yoni ki dan laplas selman Klopp ena enn joker apel Origi. Origi, lezann de Liverpool. Alor, Radio Mopep, mesaz, pa bliye, nou pe fer enn osi lapel pou organiz enn ti tournwa football, antrener sponsor, exakteman, lot fwa la, mo ti pas sa ti mesaz la kot Darren, bon, mo espere Darren pli tar, petet kapav revinn lor plato si li lib, kapav vinn explik sa, ou mem mo pou fer enn kominike lor la mem pli tar, kot pou explik inpe ki Radio Mopep nou pe rod met an plas par rapor avek enn ti tournwa football kot pou zwe, kouma dir, Liverpool kont Manchester United, pou fer de ti lekip, pou kapav nou tou get sa ansam, nou viv sa ansam. Alor, nou pou koz enn tigit pli tar. Alor, Chris, alor, non, Guéris ki dan laplas, Liverpool versus Tottenham, zot pronostik. Alor, nou pou vinn lor la la. Alor, zis pou fer zot kone ki, avan ki nou vinn lor sa bann match, parski nou kone ki boukou dimoun pe dir Liverpool pou fatige, Liverpool isi laba. Se inpe komik kanmem. Se inpe komik parski pou mwa, antan ki enn fans de Liverpool, mo vreman, vreman fier. Mo vreman fier ki lekip inn ariv sa staz la. Mem si arive, li pa gagn nanye dan bann seki li pe swiv, me kanmem, sa li fer enn sezon exsepsionel kot lekip zwe tou koup, zwe tou final. Mo pa kone ki to kapav swete mie. Ki to kapav swete mie, se ki li gagn bann koup la normal. Me selman to bizin aksepte kanmem lekip la, vwala, li fer tou seki li kapav fer, parski ziska dernie ler, li pe zwe tou final. E se enn lekip ki ti kritike o debi de lasezon, ti pe dir ki li pou out, ki boukou dimoun pa ti pe met li mem dan top four, parski ti dir, ah, li pena bann zwer lor ban pou fer ladiferans, ki City inn aste sa, inn aste sa, Man United ena sa, Chelsea ena sa, et cetera. Me finalman, tou dimoun, sa ki pe dir, Liverpool ena enn ban exsepsionel, alor ki inn aste zis Luis Diaz ki met la, e tou inn sanze. Alor, defwa, piblik inpe inzis par rapor a sa, hein, parski City, nou kone, ena bann zwer 100 milion ki lor ban, 50 milion, 60 milion ki lor ban, me Liverpool, kouma nou pe dir, se enn kestion de mantal ki pe fer so travay fer e bizin donn full kredi a Jurgen Klopp, mo panse. Jurgen Klopp, li fer enn travay exsepsionel avek lekip, e vwala. Nou bizin dakor dan sa kote la. Alor, avan ki nou pas bann pronostik pou le English Premier League, zis mo fer enn ti rapel par rapor enn ti rekap, bizin dir lasemenn dernier pou nou kapav res aktif. Lasemenn dernier, mo ti tousel, mo ti donn 10 pronostik par rapor 35em zourne. Alor, set inn rantre ladan, trwa pa'nn rantre. De trwa ki pa'nn rantre, se vreman bann trwa inpe bizar, bizar, kouma Chelsea ki gagn bate kont Everton, ki mo ti dir Chelsea pou gagne, e Villa inn gagne, mo dir Villa pou gagne, Crystal Palace, mo ti dir draw kont Southampton, me Palace inn gagn so match, 2-1, Watford kont Burnley, mo ti dir Burnley pou gagne, se sa mem ki'nn arive, Wolverhampton kont Brighton, mo ti panse match la pou al draw, me finalman, les hommes de Graham Potter, li fer vreman enn match exsepsionel, kot ti kapav ena plis gol, kot zot finn gagne 3-0 a lexterier, ena Leeds United ki ti zwe kont Man City, kot mo ti dir match la pou ale 0-3, me finalman, li ale 0-4. Ena 2 minit. 2 minit avek zot, misie. Mo pran 2 minit de zot letan. Deport sa dimoun la, deport sa dimoun la. Bonswar lekip, bonswar lekip, bonswar tou bann ki pe get Mika Live Show. La, Lom Gauthier, bon, mo pe atann mo tour partaz seve, hein. Bon, mo zis pase. Pa bliye partaze, parski mo toutafe la pa partaz ditou. Partaze. Partaze. Apre, so, mo dir zot koumsa ki deziem plas pa gagn koup. Apre, mo pa pe fer referans a Liverpool, hein. Anfet, nou pa pe koz Arsenal. Arsenal inpe lwin dan nou konversasion la. Arsenal lwin li la. Ou pa kone ki nou gagn taler, be, ay la. Ale, be, lezot. Ale, Gauthier. Boum, ale, Mika. Ale, au revoir. Bonne tournée. Reste partou, frero. Reste partou, frero. Ayo. Alor, nou kontigne. Spurs ki zwe kont Leicester. Kouma ti dir, Spurs pou win. Se sa ki arive. Spurs gagne 3-1. 3-1 kont Leicester. Sete vreman fasil. Alafin, Leicester inn met enn gol. E West Ham kont Arsenal, nou ti ena enn viktwar Arsenal. E Arsenal inn gagne, et cetera. Alor, vwala, Manchester inn gagne, Liverpool inn gagne. Alor, 9, alor, 7 lor 10. Mo panse, bien, hein? 7 lor 10, fami. 7 lor 10, kanmem, se pa, non, United win, mo dir. United win, se sa. 7 lor 10, 7 lor 10 nou gagne. Alor, vwala inpe, nou fer le mie posib pou kapav donn zot bann meyer prediksion. Zot kapav gagn lakayas, kouma nou dir, zot kapav met enn lakayas so la. Zot gagn ti gadget, ti boutey pou gagn foutbol diran le wikenn. Alor, la, se enn semenn vreman, vreman kritik. Parski mo panse, mwa, par rapor a seki inn pase dan Champions League, eski sa semenn la ki pou deside vreman kot lalig pou al fini, sa pou gagn lalig, kouma nou dir. Parski City la, bizin dir li gagn gran klak, parski li perdi, wi. Alor, Yannick, Yannick, mo kone mwa, Mika ki pe dir, ah, Yannick, mo pa'nn get foutbol la semenn pase, mwa, mo ti okipe. Ti mo laniverser, mo ti okipe. Hein? Mo pa ti lakaz, pa'nn get foutbol. Alor, City inn perdi so match, wi. Me sa fason li perdi la, vreman, vreman, enn sok sa, manier li perdi la, la. Li pa'nn perdi, kouma dir, tou kouma enn lekip, kouma dir, se enn perdi, kouma dir, a la dernie minit ankor, mo trouv pe get interview Ancelotti, li pe bouz latet, kouma li anvi plore, kouma dir, Pep. Me eski sa bann zwer la, eski sa pa afekte zot sa semenn la, kan zot pe zwe kont Newcastle, nou kone ki Newcastle, bon, li pa pou fer, li pa enn pwin sir pou fer zot per, sa kantite la. Me bon, nou pou koz sa pli tar la. Alor, premie match ki nou pou koze, misie, se Brentford ki pe zwe kont Southampton. Alor, Brentford ki gagn bate kont Man United lasemenn dernier 3-0. Vreman, li pa'nn vreman inkiet Man United. Man United inn kontrol le match. E Southampton osi ki gagn bate kont Crystal Palace 2-1 lasemenn dernier. Alor, Southampton ki, vwala, o debi de lasezon, ti pe fer tre bien, et cetera. Me la, nou trouve, kouma dir, li drop inpe so foutbol, li pa sa Southampton ki vreman an form la. Mem si Brentford inn gagn bate, me kanmem sa Brentford, li pa mal. Pou enn promi ki monte, mo krwar li pe rod fini dan 10 premie, si mo pa tronpe, hein, parski li ena touzour so sans. Alor, ena Ivan Toney, so atakan ki vreman an form osi. Eski zot panse, zot, Burnley home, sa va et difisil pou Southampton ki pa dan top form an se moman? Mo koumans par Riaz, apre mo vinn Varun. Mo panse, bon, Brentford, li pa'nn demerite Brentford, hein? Match kont United, hein. Li pa'nn demerite so match kont United. Se United ki'nn bien zwe, sirtou kot nou trouve kot li'nn met bann zwer ki pa ti pe zwe, Mata, ki'nn fer enn siper match. Farewell, farewell. Matic osi, ki'nn fer enn siper match osi. Donk, we, se ti zot dernie match lor Old Trafford. La, zot res zis bann match away. Donk, mo pa kone kifer pa'nn met sa bann zwer la zwe, ki ti bann top zwer, ki bann zwer ki, vwala, ki konpran foutbol, ki kre foutbol, ki kre zwe, kifer pa'nn met zot pli souvan zwe, pa kone. Bon, swat. Mo, dan seki mo'nn trouve, Brentford, bon, li pa ti demerite, ti kapav met enn gol, Toney glise, anfin, vwala. Ek Southampton, so form aktiel, li'nn fer enn draw, li'nn gagn bate semenn dernier. Mo pa trouv li pou al win lor Brentford. An plis ke Brentford pe bizin gagne pou pa, anfin, non, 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 mo pa krwar. Li pa anba, li vini a 16e plas. Li 14e plas, wi, me bon, pou Southampton pa pas la, wi, parski Southampton 15e. Donk, we, enn pwin, vwala. Lor gol, mo diferans, lor gol diferans. Mem kantite pwin, 40 pwin sakenn. Donk, lor gol diferans, we. Gol diferans ki zot, vwala. Donk, mo panse Brentford pou zwe so foutbol home, pou li gagne, pou li kapav res lao, sirtou pran sa lekar 3 pwin la avek Southampton. Pou mwa, mo Ok, to bann viktwar de Brentford, Brentford kont Southampton. Wi. Alor, Brentford kont Southampton pou Riaz, viktwar de Brentford. Alor, Varun, ki to panse sa match la, Brentford kont Southampton? Varun? To pe tann mwa la, Varun? Wi, to pe tann mwa la? Non, non, nou pa tann twa. Brentford kont Southampton, ki to panse sa match la? Bon, Brentford, nou kone ki so dernie match, inn zwe tre bien kont United. Malgre inn gagn lokazion, se mwa, kont United, inn gagn lokazion. Pa'nn skore. Me pou mwa, li merit enn viktwar. Apre sa performans li fer kont United la, li merit enn viktwar. Mwa, enn viktwar 2-1, Ok, Brentford. Alor, zot tou de enn viktwar de Brentford. Alor, mwa osi, bon, kan to pe gete lor kote form, to kapav dir Brentford ena enn leze avantaz sir Southampton. Me kanmem, Southampton, kan mo mazinn inpe so bann zwer ki ena, sa fer twa inpe, kouma dir, zot kapav, si zot up zot game, zot game, zot kapav vreman vinn vreman enn danze pou ninport ki lekip. E mo pa pou pran risk pou sa match la, mo pran pou enn draw, mwa. Mo pran pou enn draw. Alor, Kitesh ki dan laplas, salut Mika, salut Kitesh ki ve dir. Alor, vwala, mo pran pou enn draw pou le match de Brentford kont Southampton. Lot match ki nou pou koze, Burnley kont Aston Villa, mesie. Alor, Burnley ki dan top form depi ki linn sack so lantrener, Sean Dyche, vreman, vreman, o debi, dimoun ti inpe pa kontan par rapor a sa desizion la, parski Sean Dyche, se enn dimoun kot tou dimoun, tou bann fans football kontan li par rapor, nou kone so bann interview, kouma li ete, enn manager ki vreman, vreman apresie. Me nou trouve depi linn ale, Brentford dan top, top form, Riaz. Brentford dan top, top form. Lasemenn dernier, linn al gagne ankor enn fwa a lexterier. Burnley, Burnley, sorry, Burnley, wi. Burnley, linn gagne a lexterier ankor enn fwa lasemenn dernier kont Watford, si mo pa tronpe. Zot lor trwa viktwar dafile, hein. Wi. Alor la, li pe zwe kont Aston Villa, Aston Villa osi ki'nn gagne kont Norwich lasemenn dernier, 2 bi a 0, bi de Watkins e a la dernie minit, bi de Danny Ings ki vinn skore. Alor, eski lezom de Steven Gerrard osi ki pa dan top form, hein. O debi, kan zot fek pran Coutinho, et cetera, ti pe tir dife, me apre, nou trouv vreman enn katastrofik, enn run katastrofik des hommes de Steven Gerrard. E se la ki zot gagne apre tre, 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 tre lontan, hein. Eski Burnley home, li pou konplike pou Aston Villa? Anfin, Aston Villa, so trwa dernie match, kont Tottenham, li gagn bate, li fer enn draw kont Leicester e le weekend pase, li gagne. Burnley, so trwa dernie match depi ki Sean Dyche inn ale, be, trwa viktwar. Donk, e anplis la, li pe zwe home. Kouma to'nn dir, se vre ki Coutinho, letan linn arive, linn fer tre bien o tou debi, me la, nou trouve li inpe lor lafin de sezon, petet fatige, mank de tan de ze kan li ti o Barca, kot linn vini isi, linn vini, linn koumans done an zanvie, done, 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 be deryer lekor nepli kapav swiv otan. Donk, mo pou al pou enn viktwar de Burnley, parski, anfin, zot lor enn tre, tre bon run. Anplis, zot 16em avek 34 pwin, donk, mo panse zot, Burnley, zot pa ankor matematikman sir zot pe pase. Donk, mo panse zot bizin zwe le tout pour le tout, kot zot pou fer enn win. Ok. Burnley kont Aston Villa, Varun. Ki to panse? Bon, mo osi, Burnley pe zwe enn extra zoli football apre ki sack Allardyce. So trwa dernie match, tou kone ki'nn fer enn zoli viktwar, li pratik enn bann bon football, kouma nou dir. Me Aston Villa, so bann dernie match, li pa si konvinkan, kan nou pe gete. Exactement. Mo trouve bann la inn bes form inpe lor kote sa, me mo panse enn viktwar, enn match ase tricky, me mo pran enn viktwar Burnley selman. Burnley, enn ti skor 2-1 parey. Ok. Alor, mo krwar nou tou dakor lor la, mo osi mo pran enn viktwar de Burnley. Mo trouve Burnley fer ladiferans, e Burnley dan top, top form, avek so bann atakan ki ena, e Cornet, non, Cornet, ena osi Weghorst, ki vreman, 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 vreman top, top, top. Alor, vwala. Mo trouv enn viktwar de Burnley azordi. Alor, lot match ki nou pe koze, se Chelsea kont Wolverhampton. Alor, Chelsea ki fek gagn bate kont Everton lasemenn dernier, 1 bi a 0, bi de Richarlison. Eski ti enn nizar sa, Ariel? Eski ti enn nizar akoz pou anpes Frank Lampard desann, vi ki li enn lezann pou zot klub? Ti pe fer nizar, efektivman, pa kapav les Everton desann. Bizin les fer zot, bizin lezot gard sa lespwar la. Alor, nou met sa kont la, alor. Nou met sa kont la. Alor, non, an fet, nou, voilà, mo pa'nn get le match semenn dernier, parski mo dir, mo pa ti lakaz, e letan mo zis get rezilta, mo trouv rezilta, mo dir, bon, mo pa asiz 90 minit pou al get lekip gagn bate, pa kas latet. Mo pa'nn get football, mo pa'nn gete, mo mem pa'nn check bann stat ki'nn deroule, ki pa'nn deroule. Me la, isi, zot dominn match la konpletman, hein. Zot dominn le match konpletman, hein. A ce qui paraît. Donk, se lor enn erer de Azpilicueta ki ankes le gol. Me bon, isi, nou ena Chelsea, ena kat zwer ki out. Donk, kat zwer dan sa kat la, se de long term ki Chilwell avek Hudson-Odoi depi enn moman, zot pa pe zwe, parski Chilwell, nou kone ligaman krwaze. Hudson-Odoi enn problem miskiler. Donk, sa de la out, ek de ki out pa pou zwe, se N'Golo Kanté ki retour de blesir, me match la tro pros pou li. Ek semenn dernier, kot Jorginho, bann la ti tir li, parski li blese, donk li pa ankor fit non pli. E dikou, voilà, li pa pou zwe. Aster isi, mo pe trouve, mo pe lir inpe bann news ki pe gagne. Mo pe trouve li pou titulariz Lukaku zordi. Donk, pa kone eski li vre, eski li fos. Mo pa ankor trouve ki lekip li pe titularize, nek dan 1 er tan ki nou pou gagn line-up de lekip. Se 1 er tan avan le match ki nou gagn official line-up. Donk voilà, isi, mo pa kone. Me mo pral pou enn viktwar de Chelsea, antan ke fan de Chelsea deza, me osi an sasan ke Wolverhampton, so dernie match, so bann dernie match, zot pa top, top form, hein. Wolverhampton, mekonesab, hein. Kan nou get le match ki zot zwe kont Brighton, kan nou get le match ki zot zwe kont Brighton, voilà, quoi, trwa dernie match ki zot fer, Newcastle, zot gagn bate 1-0, Burnley, zot gagn bate 1-0, e Brighton, zot gagn bate ankor. Donk, mo pa trouv bann la pou gagne, sirtou ki Chelsea pe zwe home zordi. E anplis, big announcement dan stad zordi, nouvo propriyeter de Chelsea, bann la inn fini sign agreement, zot pe zis atann lakor di gouvernman pou kapav al delavan avek lavant de lekip, lavant di klub. Alor, voilà inpe. Isi, mo pral voilà inpe bann news. De Chelsea. Bann news ki pe tonbe. Alor, Varun, nou rapel ki ladernie fwa kan Chelsea ti gagn bate, mo krwar 1-0, se pa non, kont Real ki ti gagn bate la, ti gagn bate kont Real 3-1 lor Stamford Bridge. Apre, li ti retourne, ti bat par 6, se pa par 7, bon, meyer, ti bate, ti bat Southampton. Eski la Chelsea, eski la Wolverhampton ena kitfwa, ena kanmem lamalsans a pas dan zot ler zordi, kot zot al eklat Wolverhampton ki pa dan top form an se moman? Wi, posib, hein, zot pas dan move ler, kouma nou ve dir. Parski Chelsea oblize gagne. Mem mo pa ti atann li gagn bate semenn pase. Me sert, si nou fer enn refleksion, Everton ti oblize gagne. Parski, premie fwa, mo pa trouv, depi mo swiv football, premie fwa mo pa trouv Everton kapav pou relege sa sezon. 35 bann ane. 35 bann ane. E pou mwa, Chelsea al obligatwar. Mo pa kone si so trwaziem plas menase. Mo pa kone si diferans pwin ant Arsenal anba. Me pou mwa, Chelsea pou oblize gagne zordi. Obligatwarman, obligatwarman. Ena, so trwaziem plas menase parski ena zis 3 pwin Arsenal e 5 pwin Tre menase kanmem. Tottenham. Aster la, nou bizin kone ki lot semenn, Chelsea pa pou zwe, alor ki bann lezot lekip pe zwe. Donk, Chelsea pou ena enn match in hand. Ek nou bizin osi kone ki ena enn match ki pe vini, se Tottenham, Arsenal, ki toulede pe fight pou sa plas la. Donk, si enn draw dan sa de lekip la, oubien enn win de Tottenham, Chelsea, li touzour an so faver. Chelsea, nou bizin dir, Chelsea bizin enn minimem de 7 pwin. Li bizin enn minimem 7 pwin pou asir li, bon, pa pou dir setiem plas, trwaziem plas, me pou dir pou li asir li de enn kalifikasion pou Ligue des Champions sezon prosenn, li bizin enn minimem 7 pwin. Donk, nou va gete. Donk, voilà inpe. Voilà inpe. Alor, mo krwar nou tou pou dakor lor sa match la, kot Chelsea pou win. Alor, nou espere sa koumsa mem. Alor, win, poukwa pou Varun, win pou mwa osi. Mo pa trouv okenn fason pou Wolverhampton vinn inkiet Chelsea pou sa match la. Alor, lot match ki nou pe koze, se Crystal Palace ki pe zwe kont Watford. Alor, Watford, oh la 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 la. Watford avek Norwich, bizin dir, kouma dir, pe konfirme, pe desann mem la, parski Norwich, otomatikman, fini konfirme, kot li pe desann. Alor, Watford osi, ki pa tro lwin. E la, li pe kont enn Crystal Palace ki vreman dan top, top form. E nou kone ki sa de la, pa tro dezami, hein, pa tro bann kamarad, Crystal Palace avek Watford. E la, nou trouv enn Crystal Palace ki fek gagne lasemenn dernier 2-1. E la, avek sa latak ki ena la, avek Mateta, Zaha, Olise, et cetera. Mo panse, ki to panse, Riaz? Eski to panse Watford kapav vinn kre sa sirpriz la alexterier kont set ekip de Patrick Vieira ki fer enn siper travay avek Crystal Palace? Non, Palace home, Palace inn gagn so dernie match. Watford dan dife an se moman, Watford deziem relegab normalman, donk mo pa trouv zot pou sanz kiksoz, hein. Mo pa trouv zot pou al bat, sirtou ki Palace, li pou bounce lor sa win ki li'nn fer wikenn pase la, donk mo pa trouv li pou al sanz kiksoz, sirtou sur le terrain de Palace. Difisil pou Watford al gagne, hein. Parski kan nou get bann zwer Watford zwe, ena bann bon zwer. Ena enn ti Kolonbien, si mo pa tronp mwa, si mo pa pe dir soz, enn ti zenes dan latak, ena Dembélé, ena, anfin, vwala, ena bann zwer ki kapav, me kan to get zot zwe, zot pena enn koezion dekip, zot pa zwe, anfin, zot zwe enpe brouyon, sakenn sey fer kiksoz, sakenn sey pran boul reye, sipa, we, zot pena enn plan de jeu, kouma dir, enn taktik de jeu, kot, we, enn pas la, pas la, enn nou fer sa, enn game plan, zot pena li, sakenn sey trase, sey fer kouma li kapav. Donk, pou mwa, mo pran pou enn viktwar de Crystal Palace. Mwa, pou dir, li pa pou fasil, parski, bon, Crystal Palace, li, toultan, li met enpe baton, li mem li met baton dan so larou. We, pa li mem li met baton dan so larou. Donk, li pou enn match ase tricky pou Palace, me mo trouv enn viktwar de Palace malgre tou. Ok, Crystal Palace kont Watford, Varun. Bon, mo osi, Watford, enn moman ti pe montre enn bann bon zwe, mo pa kone ki'nn arive dernie bann moman la. Kan Ranieri ti fek repran lekip, hein. Kan Ranieri ti fek repran lekip, ti enn tre, tre bon, zot ti pe zwe enn tre, tre bon fason de zwe, zot ti mem al bat, non, zot ti fer draw kont Chelsea, ou zot ti al bat Chelsea, mo, Ti fer draw kont United. Mo pa rapel le score, me mo kone zot ti zwe enn tre zoli match, hein. We, pa zot ki ti bat Manchester United 4-1, sa arete la? We. La mem soz ale la, pe bagaz. We, la mem la, mersi, au revoir. Ce n'est qu'un au revoir. Non, non, non. Alor, to bann viktwar de Crystal Palace osi, Varun? Mwa, mo panse Palace pou gagn so match home sirtou, e Vieira inn fer enn gro travay laba. Mo panse la, li pe met so sistem de jeu, li pe mars parfetman laba, ek Zaha sirtou pe skore. Mo panse sak match, enn gol, mo panse pe skore. Me mo pran enn viktwar Crystal Palace. Ok. Alor, viktwar de Crystal Palace pou Varun osi. Alor, mo krwar nou dakor lor la. Mo osi, mo trouv enn viktwar, petet 2-0, hein, 2-0 pou Watford, pou Crystal Palace, sorry, kont Watford set semenn. Non, 2-0 pou Crystal Palace. Alor, si nou get enpe le stats de Watford, hein, Watford, cinq derniers matchs, cinq défaites, hein, donk, oh my God. Difisil, difisil pou alor, difisil, we, difisil. Leicester City ki pe zwe kont Everton, mesie. Everton, petet ki pran konfians apre so viktwar 1-0 kont Chelsea. E Leicester ki petet so mood, li pa tro dan bon mood par rapor a li'nn elimine kont lekip de José Mourinho, ankor, Conference League, kot li pa pe al an final. Alor, eski lezom de Brendan Rodgers, sa pa pou afekte zot set semenn, mem si zot pe zwe home kont enn ekip d'Everton, ki pe zwe vreman enn football vreman bizar, bizin dir la. Kot li pe res tou deryer, li zwe enn kont-atak, e li skore, li res trankil dan so match. Eski sa pa enn danze pou lezom de Brendan Rodgers set semenn, Riaz? Mo pa'nn get le match de kont Roma, me, anfin, Leicester res Leicester, anplis li pe zwe home lor King Power Stadium. Everton bizin gagn so match, Everton lor enn viktwar fas a Chelsea, malgre ki, bon, mo dir, mo pa'nn get match la, me to dir mwa, Chelsea inn archi dominn le match. Si Everton gard so sans, kouma li'nn fer, li pres, kot Richarlison ti al pres Azpilicueta pou li'nn rekiper boul, li fors ladefans fer enn erer. Mo panse, we, li kapav gagne, me Leicester, ale, mo pa, non, swa enn draw, swa, anfin, sa la, mo met enn joker, mo met enn doub score, mo met swa enn draw, swa enn viktwar de Leicester. Mo trouv li difisil pou Everton gagne lor le terin de Leicester. Pou mwa, Leicester pena nanye a gagne, pena nanye a perdi. Deza, inn fini deor dan konferans. Mwa, zot moral deza down, ase down la pou le moman. Me tandi kote Everton, se zot gagn moral pou kapav zwe football, zot ena enn lespwar pou kapav revinn res dan Premier League dan lasezon prosenn. Mo panse pou mwa, Everton pou fight ziska lafin, li pou oblize gagn so match, oblize gagn so match, parski li pou fer sagrin. Nou trouv enn Everton pe relege enn lekip ki zwe dan lalig pandan plizier lane. Bon, pou tro sagrin, mwa, me bon. Merseyside, man, Merseyside, man. Non, me kanmem, bann-la kanmem, bann-la kanmem, wi, Merseyside, wi, me kanmem, Everton inpe, li pa zwe football tro non pli, hein. Nou rapel avek listwar avek Van Dijk, avek Thiago Alcantara, zot vini pou zwe, pou vinn bles zwe, et cetera. Li nepli enn Merseyside derby, li vinn koumadir enn zafer ki pe, li vinn koumadir enn MMA la. Se pa zwe football, zot pe vini pou vinn zwe vreman, pou vinn gagn kart rouz, et cetera. Me vreman, la, non, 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 non. La, se non pli. E set sezon, plizier fwa, Richarlison inn koz enn pake lor Liverpool, li anvi ki Liverpool perdi tou koup, li anvi ki Liverpool isi, laba, me vwala. Alor, defwa, antan ki enn fan, sa, koumadir, bles twa enn tigit, bles twa ti leker enn tigit. Alor, si zot desann, zot desann. Zot desann, zot desann. Vwala, vwala, li koumsa pou mwa. Alor, non, me mwa, li pou gagne, li pou gagne. Pou mwa, li pou gagne. Alor, Maroon pou la viktwar, pou la viktwar d'Everton. Alor, vwala. Alor, mwa, mo trouv sa match la, mo trouve, o King Power Stadium, mo panse ki Leicester pou tini le match, e le match pou mwa, mo pou al zwe enn draw pou sa match la. Mwa, mo pou al zwe enn draw, mo pa trouv Everton ni l'un ni l'autre, parski enn match vreman, vreman, vreman tricky, hein, pou donn enn pronostik. Enn match bizar. Match bizar. Alor, mo pou al pou enn draw pou sa match la. Norwich ki pe zwe kont West Ham United. Norwich ki fini, dezorme, fini sir ki li pou relege lasezon prosenn. Alor la, West Ham osi, bizin enn kou dir pou li, parski li pe, ti ena lespwar pou al an final Europa League, me domaz, li al, vwala, elimine par Frankfurt. Alor, eski sa pou afekte West Ham, parski West Ham ena touzour so plas a zwe pou Lerop lasezon prosenn? Eski oubien non la, zot pou vini an fors pou zot kapav kanmem sa asir zot plas pou Lerop lasezon prosenn? Ki to panse, Riaz? West Ham alexteryer kont Norwich. Li pou difisil, li pou difisil pou zot vinn asir zot plas pou lasezon prosenn, parski, bon, vwala, nou ena United ki pas devan, nou ena Tottenham ki devan, nou ena Arsenal ki devan, donk pou Champions League ou mem Europa League, li pou difisil. Petet Conference, si zame United fer fo pa. Si United fer enn bann fo pa, petet ke, vwala, li kapav ankor pas devan, parski li ena zis 6 pwin lekar avek United, an sasan ke, pardon, an sasan ke United ena enn match an plis. Donk, li ena enn match an min, li ena 6 pwin lekar. Mo panse li kapav al fight pou al zwe dan Europa. Parski, bon, la, pou lemoman, li kalifie pou Conference. Mo pli sir li pou al fight pou zwe Europa ki Conference, e sirtou ki Norwich, enn lekip ki deza fini sir pe relege. Li nepli ena nanye a perd, donk li pou sey donn le tou pou le tou, me, vwala, West Ham pou pli fasil pou li. Mem si li lor terin de Norwich, li pou pli fasil pou West Ham al gagn so match. Mo pou al pou enn viktwar de West Ham. Alor, viktwar de West Ham pou Riaz, Varun. Bon, mo osi, mo panse ki Norwich fini relege, pi li si pena nanye a gagne ni a perd, ni, sezon fini pou li. Me kote West Ham, West Ham pou bizin fight si li anvi vinn dan Europa, kouma Riaz inn dir. Li anvi vinn dan Europa, li pou bizin fight avek enn match an mwin. E mwa, li dan obligatwarman gagne. Enn viktwar West Ham, parey, wi, oblize gagne. Ok. Alor, mo osi, mo al viktwar de West Ham, mo trouve sa va et tre, tre difisil pou Norwich, parski West Ham, vwala, li pou kontigne, tan ki ena lavi, ena lespwar, kouma nou dir. Alor, tan ki li trouve ena lespwar pou li kapav grat enn ti plas, li pou fer le mie posib. E mo pran viktwar de West Ham. Matematikman, li plis ki posib matematikman, parski li ena enn match an retar, donk li ena enn game in hand par rapor a Apre, li kone ki Arsenal, Arsenal, Tottenham e Man United ena enn gran problem de konsistans. Zot pa konsistan sa kantite la. Alor, li pou pran tou so sans parski bann la, zordi zot kapav gagne, demin zot kapav perdi, zot kapav fer enn draw, zot pa konsistan, bann ekip ki devan li. Alor, petet osi, li pou ena sa antet, kot li dir, be, ena ankor tou pou zwe, si bann la fer bann fo pa, be, mo pran mo lokazion pou mo kapav al devan. Petet li pou koumsa osi. Alor, mo madam Padmini, linn dir Liverpool tro for, li pou gagn 3-1. Alor, vwala, vwala, Mister Ramasubou ki pe dir 3-1 kont, la ti dir 4-0 kont Real. Alor, Yannick, pa pou ena derby, e si zot ale dan Champions League, zot pou kapav, zot pou gagn Lalig la, parski zot ena pli kas e bon zwer, pa kapav les Everton gagn koup. Non, me petet ke, kot to kone, Yannick, eski zot pou kapav gagn sa bann zwer la? Eski zot pou kapav gagn sa bann zwer la? Tou bann zwer, kan zot inn, fode kone ki tou bann zwer, anfin, tou bann zwer, mo dir 95% bann zwer, kan zot sign zot kontra avek enn lekip ki dan Premier League, ena enn kloz de depar lor le kontra si lekip la relege, hein. Lamazorite bann zwer la, we, si lekip relege, zot ena enn kloz de depar kot zot pa pou al zwe dan Championship, zot anvi zwe o pli o nivo, donk zot pou al pou zwe dan enn lot lekip. Exactement, exactement. Alor, alor, enn ti kamarad inn pas, inn vinn dir nou enn ti bonzour, Mister Senvi dan laplas. Ki pe dir Senvi? Ki pe dir, fami? Varun, mo trouv Varun dan nwar leta. Alor, Senvi ki la. Alor, ki pe dir Senvi? Senvi dan kler, Senvi dan kler. Alor, dan kler, alor, katriem plas, parey, papa. Katriem plas, katriem plas. Alor, zisteman, Senvi pe rantre, nou pe vinn koz football Arsenal ki pe zwe kont Leeds United. Alor, Leeds United osi, ki kanmem sa, li montre enn nouvo vizaz avek Jesse Marsch, le nouvo coach, apre ki linn sak Marcelo Bielsa. Me kanmem sa, boukou dimoun ti pe gard lespwar, sirtou pa boukou dimoun, sirtou bann fans de Liverpool, lasemenn dernier, kot ti dir petet kot City kapav, kot Leeds kapav vinn kre enpe problem a set ekip de Man City. Me vwala, Man City, se enn katapilar. Vwala, li vini, li mars lor Leeds, li ale 4-0 fasil. E la, Leeds pe zwe kont Arsenal. Bizin dir, toulede lekip bizin gagne. Toulede lekip bizin gagne la, sa match la. Se enn final mem pou zot osi la, parski Arsenal, li pe bizin gagne parski li pe lager top four, e Leeds United, li pe oblize gagne parski li ena for sans desann set sezon. Alor, ki to panse? Mo koumans par Riaz, parey, apre nou fer Senvi, apre nou fer Varun, nou desann mem. Alor, ki pe dir Mister Michael Badal, ki dan laplas, Mister Michael, big up, big up, big up tou dimoun ki pe swiv nou, mersi a zot, e pa bliye met zot ti like, e kouma zot kone, nou an direk lor Radio Mopep, avek lom ki apel Riaz, Senvi ki dan laplas, Mister Varun, Zivenon avek Gauthier, backstage, ki zot pe manz li par deryer, me selman, mwa, zot pe travay, selman zot prezan, zot lespri la mem, selman zot kone zot kouma sa deroule. Alor, big up, mersi a tou bann dimoun ki pe swiv, partaze, partaze, fami, partaz zafer la o maximum posib. Nou pe koz enpe Champions League, English Premier League, ki pe ariv Liverpool, ki pou ariv City, tousala pe pas lor Mika Football News. Stay tuned, fami. Alor, Riaz, Arsenal kont Leeds United. Ki to panse? Mwa, mo pou al pou enn viktwar Leeds. Leeds bizin gagne. Leeds bizin gagne. Me wi, me parski, ale, top four la. Me ki fer, Riaz? Ki fer, Riaz? Non, Riaz. Top four la inn fini. Top four la inn fini drese la, li. Leeds bizin gagne pou gard sa sispans anba la, pou kone relege, pa relege, kouma pe deroule. Non, top four la fini drese. Ki vedir top four la fini drese, Riaz? Ki rezon? Top four la, li pou res koumsa mem la? Li pou res. Premie, deziem res koumsa mem. Pankor, pankor, pankor. Wa? Premie, deziem res koumsa mem. Trwaziem res koumsa mem. Katriem, sinkiem, kapav sanze. Sis, set, mo panse, sa osi kapav sanze. Me enn, de, trwa, panse, li res koumsa mem la, li. Kole, ha. Li res koumsa mem la, li. Si pe enn gro nimero 3 lor se t-shirt, non, eski, vwala. Wi, mo ti atann sa koumansman sezon. Mo dir, sel lekip ki fini kone ki kan li pou fini sa, se Chelsea, parski fini met so nimero lor so triko li. Nimero 3 devan. Alor, Riaz, eski to sir ki Leeds, to pe al de Leeds, ou to pe badine? Bon, se vre ki Leeds pe zwe, mo pe badine. Se vre ki Leeds pe zwe enn zoli football depi Marsch inn pran li. Donk, mo panse, Arsenal osi, li an top form an se moman. Li fer trwa viktwar, so trwa dernie match, trwa viktwar. Li bat Chelsea, li bat United, li bat West Ham. Donk, par kont, Leeds gagn bate, li gagn enn match, li fer enn draw e li al gagn bate. Donk, la osi, bon, li gagn bate kont City. Mo panse, voilà, isi, il y a du mieux, il y a du positif dans l'équipe de Leeds. Mo panse li pou enn match difisil pou Arsenal, parski kan nou get le match kot zot ti zwe kont West Ham, li ti inpe difisil osi pou zot, ziska moman ou zot inn ouver le skor. Kan zot inn ouver le skor, se la ke le match inn sanze. Me, ouais, li pou tricky. Aster la, bon, pe zwe lor Emirates. Donk, li pou inpe pli fasil, parski kouma nou kone, kan ou zwe home, ou ena le 12e om deryer ou, donk le siporter. Li pou inpe pli fasil pou Arsenal, donk mo pou al pou enn viktwar d'Arsenal. Alor, viktwar pou lekip Arsenal pou Riaz. Alor, Senvi ki enn fans Arsenal, ki to panse la, Senvi? Parey, mo pou dir zot tou enn bonzour, bonswar, kot zot, mo pa kone ki ler apepre, kot zot, kouma 10h30. Kot mwa, 10h30. Bonzour, bonzour, Mika, bonzour, Mika. Non, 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 sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. 22h30, 22h30. Bonswar, Mika, bonswar, Mika. Ouais, me bon, si mo pou al pou enn viktwar Arsenal, parski Leeds, anfin, li gagn bate 4-0 semenn dernie ar City. Man City, me selman, ouais. Arsenal, li pa City, nou kone, Arsenal pa City. Me mo panse enn ti viktwar 2-1 pou Arsenal. Ouais, ti viktwar osi. Ouais, ti viktwar, ouais. Dan trwa dernie match, nou trouv Arsenal inn ankes gol, kont Chelsea 4-2, kont United 3-1, kont West Ham 2-1. Me mo panse demin si, anfin, demin li pou ankes enn gol ankor. Me selman li pou gagn le match, mo panse enn viktwar 2-1. Nou trouve Arsenal si vinn enn tipe an form la pou le moman. Anfin, li bat trwa bon lekip. Me Leeds enn tipe anba. Anba, me dan relegasion, pou dir pe lager, pa pou relege, me Arsenal pa kone si kont sa bann lekip la gagn ti problem, mo pa kone, me kont bann la, resi bat zot, pa fasil pou al gagn dan terin Chelsea. Bat United. Alor, François pe dir kot li, kot mwa, 1h30. Moman, bonswar Mika, moi c'est François de UK, you will never walk alone. Ki pe dir François? François ki dan laplas. Alor, vwala, dimoun pe swiv nou partou, partou, Laswed, Langleter, Belzik, Lafrans, lil Moris, lil Rodrig, lil de La Réunion. Partou dimoun pe swiv Mika Football News. Mo dir, ouais, Mika partou, Mika partou. Alor, drese partou. Alor, Senvi pe dir enn ti viktwar d'Arsenal, pa gro skor, petet enn gro diferans. Me Varun, twa, to osi bizin dir, to osi bizin kour kasiet avek Arsenal, parski to pe louke ke li fer enn fo pa, to gard lespwar touzour, parski to touzour enn ti sans, bizin dir, si matematikman, si kont bann pwin, to touzour ena so sans, si bann la fer bann fo pa. Alor, ki to panse, twa, Arsenal kont Leeds United? Bon, prefer pa, nou pa al dan Champions League, pli bon nou res dan Europa mem lot sezon. Prefer pa, parski Ey, to get sa match Real Madrid kont City la. Me sa lot nivo sa pa. Me si bann lezot lekip ti pou ladan, pa pou kapav pran sa, sa. Tro, tro for. Exactement. Non, ouais, pa pou kapav pran. Enn lot nivo football sa. Lot nivo football, exactement. Exactement. Pou vinn sa kalite football la, pran letan, ha. Sa, li pran letan. Ouais, li pran letan. Li pran letan, li pran letan. Minimum 5 an. Alor, ki to panse, twa, Varun, Arsenal avek kont Leeds? Bon, Arsenal pe zwe enn zoli football se dernie tan. Nou trouve ki bat nou, kanmem bat nou, me so football inn sanze, Arteta inn met enn konfians dan sa lekip la. Ki bann la pe pas enn zoli football ek sa bann zenes ki ena la. Mo panse pe rod fer enn kout ala Ferguson, hein. Met sa bann zenes, 11 zenes ki dir Ferguson, sa vinn la. E mo panse pe esey enn kou, tant le kou, mo ve dir. Me kote Leeds, nou trouve ki, mem kont City, Leeds inn met presion. Malgre li gagn bate, nou trouve Leeds inn met presion lor City, e sa, mo panse pou pey li lefitir, hein, si li kontign pratik sa football. Me Varun, bwar enn gout delo, Varun. Varun, ti sa avek lagorz sere. Varun, to pe sagrin, to pe mazinn sa bann lepok la, nostalzi lor twa, Varun. Ah, me fini aster, fini, ha, sa pa pou rien. Nostalzi. Non, non. Ouais. Bon, mwa, mo parl viktwar Arsenal, li si, li pou anvi zwe enn kout Champions League. Sa sezon, nou donn li so sans pou al Champions League lot sezon, nou gete ki li kapav fer. To ve dir kone selman Bayern laba selman. Fer zot kone Bayern laba selman, Varun. Bayern, Champions League la. Wi. Fer zot kone. Bon, Bayern bat 10-0. Fer zot kone bien, bien ale. Bizin kone Bayern laba selman. Alor, Mika, Arsenal 3-1. Alor, vwala. Pas enpe bann mesaz, hein, pas enpe bann mesaz, Varun, Riaz, pou nou kapav konn enpe bann dimoun ki zot pe panse, parski Mika pe koze kouma enn radio Pekin pe ale, li bon nou konn enpe ki dimoun pe koze. Pa Gauthier, Gauthier pa enn dimoun ki form parti dan bann piblik, hein. Alor, Gauthier, enn ti gars apel Jean-Luc Mandemoutou, li ena res siport United. Alor, vwala, Jean-Luc, reponn li, Jean-Luc, reponn li, Jean-Luc. Alor, Kevin, sinon konsernan eliminasion City, mo ti dir, si City pa zwe so football 90 minit e li rod defann, li pou gagn bate. Akoz City ena enn sel fason zwe e zot pena plan B. Vwala seki inn ariv vremem. Wi, se exakteman seki mo ena pe explike, parski City, defwa, kan, vwala, li pa kone sa zafer kouma bizin egaliz football. Parski li vre ki, kan nou dir Real Madrid inn vinn egalite avek li, kot football ti vinn 5-5, mo krwar, lor aggregate, me ti ena ankor 30 minit ankor pou fer enn kiksoz ladan. Me City pa kone kouma, kan skor koumsa, be ladan, Mika, ki erer inn arive? Li pa dan li, sa. Li finn tir Kevin De Bruyne, li finn tir Mahrez. Non, me kanmem, non, non, Sanvi, non, Sanvi. Li tir Kevin De Bruyne, gol inn rantre apre, ki to pe rakont mwa la, twa? Li tir Kevin De Bruyne, li inn skore. De Bruyne pa pe kapav zwe. Li tir Kevin De Bruyne, li inn skore. To konpran? Mahrez, Gabriel Jesus ti out of game, li met Grealish zwe, li gagn delegasion, li pa ti pe skore. Enn parad, Fernandinho inn gagn lokazion, nou pa mete, dernie minit, li gagn lokazion. Bon, nou kapav revinn lor la enn ti moman, nou fini avek sa, se sa. Alor, mo si ou enn viktwar Arsenal, hein, kont Leeds, li pa enn gro viktwar, me enn ti gol diferans petet, parski li pa enn viktwar ase, Arsenal pou gagn so match, antouka. Arsenal pou gagn so match. Alor, Brighton ki pe zwe kont Manchester United, Brighton ki fer enn super match kont Wolverhampton lasemenn dernie, kot li gagn 3-0. Kot li ti kapav gagn plis osi, hein, kont Wolverhampton. E Man United osi, ki bizin dir, inn repran enpe so form, inn bat Brentford lasemenn dernie, 3-0 li osi, 3-0 avek le but de Cristiano Ronaldo, Varane ki inn skore. Avek sa inn skore ankor? Fernandes, non? Fernandes, premie gol, wi. Ronaldo. Fernandes, Fernandes, wi, Fernandes. Alor, eski la kont Brighton a lexterier, lezom de Graham Potter, ki fer enn super sezon, debi de lasezon, mo krwar zot ti klase parmi le top 5, hein, si mo pa tronpe, ti vreman Brighton ti enn top form, apre li desann, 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 pa kone ki inn arive, me kanmem sa, nou kone avek so bann talan ki ena, kouma Maupay, kouma Trossard, kouma sa bann kalite zwer la, Lamptey, March, se enn super ekip, super, super ekip. Alor, eski li kapav vinn koz Man United problem, ou Man United inn repran konfians par rapor a so viktwar ki li fer kont Brentford? Riaz. Li pou depann lor line-up ki Rangnick pou mete. Bon, apre, mo panse Rangnick, li enpe plis soulaze kot lantrener inn signe, nouvel antrener inn signe, li inn sign so kontra avek Lotris, me li pe res konseye a United. Donk, mo panse, la, li osi, li ena enpe mwin. Ah, li pe res konseye a United? Li pe res konseye a United? Li pou konseye, ah, ok. Me, mo krwar li pena nanye a fer avek Man United. Non, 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 li pe res konseye a United, me li inn sign enn kontra avek Lotris, kot li pe vinn antrener Lotris. E mo panse, bon, kouma nou trouve, football ki zot inn zwe kont Brentford, e ti enn zoli football. Eski li pou refer ankor enn turnover? Mo panse, kan to get le foot ki'nn zwe avek Mata, la konbinezon de Mata ki inn gagne avek Ronaldo. Mari, zoli football. Lontan United pa'nn zwe enn football koumsa, kot Ronaldo kit so pos latak, vinn dan milie terin, vinn dimann boul, vinn fer bann ti pas, bann ti enn de, vinn tous boul. Bel lepok pa'nn ena sa kalite football la. Bel lepok Ronaldo nek res divan atann boul. Me letan, sa mem football la inn sanze. Mo panse, vwala, li bizin sa bann kreater la. Bon, li domaz ki toulede ki, anfin, se bann ansien zwer de Chelsea. Dimoun pou dir kapav la, bann ansien zwer Chelsea ki mo pe koz koumsa. Non, rien a voir, hein, parski, vwala, bon, sagrin, bann la inn ale, me zot inn ale, zot inn al pou meyer, e... Non, me Mata se enn top class, hein. Bon, pas avan, bon, kan li gagn defwa meyer zwer de lane. Ouais, me vwala, ouais, ouais, ouais. Meyer zwer de lane, hein. Bon, se vreman enn super zwer, hein, Juan Mata. Pa fer zot zwe. Inn aste zot pou met zot lor ban. Me kifer to pa fer zot zwe? Donn zot zot konfians, les zot zwe. Get zot inn zwe la, zot inn amize plis ki otre soz, parski, vwala, zot kone zot pe kit zot bann ti dernie match lor Old Trafford. E osi, a lafin de lasezon, zot pe kit United, donk zot kone ki zot pe ale, donk zot pe profite. Les zot profite, li benefik pou to lekip, to lekip inn gagne. Exactement. Donk, remete, donk, se sa, mo panse, li pou depann lor line-up ki Rangnick pou fer, de enn, ek deziem, mo panse ki li pou osi depann lor form de bann zwer de Brighton, parski kouma nou kone, bann zwer Brighton, mo dir, inpe bann ti lera miske, Leandro Trossard, enn laflam mem, ha. Enn ti Belz, fouf, pa kone kot li sorti. Mo pa kontan sa zwer la. Mo pa kontan sa zwer la. Linn exploze, ti ena bann zwer tre, tre vif dan Brighton, Lamptey, Lamptey, sa osi mo sagrin, sagrin, sagrin Chelsea inn vann sa. Hein? Pa kone. Ah, ti pou Chelsea sa, Lamptey, si, ti pou Chelsea sa, Lamptey. Ouais, frer. Ouais, ti pou Chelsea sa. Akademi, sort dan akademi, non? Sort dan lakademi Chelsea, sa, frer. Sa, mem lepok Reece James, Tammy Abraham. Mari for sa. Sa osi, pena vande, Abraham si vande. Zwer, ou ena zwer pou met gol, ou vande, ou al aste Lukaku, fer ase gol. Non, me kanmem, Riaz, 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 la se enn lot diskour par rapor a seki li pe fer pou Chelsea la. Parski Chelsea, kan li vann Abraham, li vann sa bann zwer la, nou kone ki Chelsea ti pe aste zwer, se pa kouma kas pou met la. Me domaz, apre, pou ki arive, li pa marse. La, se la, Lukaku ave febli. Gagn lexanp, zot inn gagn lexanp avek Salah. Zot inn gagn lexanp la avek De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Ena de lot zwer osi ki inn ale, pena reisi, letan pe revini, ek Robben, ouais, Robben. Robben. Zot les ale, me kifer zot les sa bann zwer la ale? Wi, ena potansiel. Me pa kapav gard sa la, Riaz. Kouma to gard sa la, Riaz? Kouma to kapav gard sa bann world class player la? Pa kapav gard sa bann world class player la. Swa to fer zot zwe, Tammy Abraham, kifer ou vann li? Ou ena enn zwer kouma Tammy Abraham ki pe met gol, hein? Ou vann li, ou al aste enn zwer kouma Lukaku, 115 milion. To ti kontan, to ti kontan, se mwa ki pe gagn Lukaku, ki pe gagn, to ti kontan, se mwa, Riaz. Non, mo ti dir, mo pa sir Lukaku, mo ti dir Lukaku, mo pa sir, mo ti kontan, me mo ti dir, mo pa sir Lukaku pou kapav perform, li pe perform dan Litali. La, kan ti pran Werner, kan ti pran Havertz, kan ti pran Pulisic, ti pe kontan la, kan ti pran Lukaku, ti pe kontan la. Havertz, non, Havertz bon, Havertz bon. Prove everybody wrong, hein. Havertz depi, Werner ki inpe dan bom, hein. Depi dernie match, Werner pe koumans monte. Bon, mem Havertz, si, Riaz, fransman de dir, li pa, ouais, li pa extraordiner non pli, pou mwa, hein, li pa inpresionan sa zwer la. Wi, li la, li kapav skore, me li pa enn zwer ki, oh la la, ouais, ta, Havertz devan li. Nah. Sorry, mo frer. Mwa, mo onet anver twa. Sorry, sorry, sorry. Me Havertz, mem ki so Havertz, li pa inpresionn mwa, hein. Li pa inpresionn mwa. Wi, li vre ki li met enn de gol pozitif, vreman, vreman desizif pou Chelsea. Me mo pou prefer, Chelsea, si met enn zwer kouma Pulisic, mo pou per. Mo pou per akoz Pulisic, wi. Parski enn zwer vif ki ena sa. Me pa Havertz, se mwa. Pa Havertz. Havertz, non, sorry, sorry. Sorry, mwa, plito Maroon, hein. Alor, Azou ki pe dir, pa bliye, pa bliye, Brighton inn bat Tottenham e Arsenal, Stamford United sirtou. Exakteman, alor, Brighton kont Man United, Man United ti bat li, mo krwar match ale, non, 2-1, si mo pa tronpe. Man United ti bat li 2-1, si mo pa tronpe. Alor, Zivellon, so leta extra kritik Mister United dan dife, e ti fer osi pou laba. Me se parti avek mo frer, sa. E Gauthier, sa se trankil. Taler, kwa fer rat tondez la. Alor, Riaz, par rapor nou pe koz sa, Riaz, eski to panse twa, alor, 2-0, mo dir, mwa, ale, 2-0. Alor, eski set fwa si, to panse United, dan leta ki li ete la, eski to panse li kapav fer enn, kontign lor so viktwar kont Brighton? Parski kanmem, Man United, mo pa rapel mem Man United kan li fer trwa viktwar laswiv. De viktwar laswiv mem li fer, bien rar. Bien rar. Trwa viktwar laswiv, mo krwar li pa'nn fer, mo krwar trwa viktwar. Kisasa kapav dir mwa sa la? Kan Manchester fer trwa viktwar laswiv? Dan ninport ki konpetision. Ayla. Chris dir twa sa deswit. Chris dir twa sa deswit. Alor, ben, de la soirée, sa la, me alor, ben, de la soirée, sagrin pou dir sa, me se Manchester United. Kizafer sa? Li pe dir, banker de la soirée, zordi, se United. Li sagrin ar leker lour, li pe dir sa la. Se Man United, oh, li pou gagne, pou dir la. Li pou gagne, Manchester pou gagne, pou dir. Banker United. Alor, banker United kont Brighton. Mwa pou dir banker United, me mo pou al kanmem pou enn viktwar de United, parski kom United pe bizin gagne, si li anvi mont dan Leropa, li pe bizin gagne pou li tini ar sa vagon Arsenal, Tottenham la, li oblize gagne. Donk, mo pou al pou enn viktwar de United. Alor, mo panse Saint-Louis gagn problem de rezo, hein, patron Saint-Louis. Ki lekip li pa pou mete? Alor, Varun, twa ki enn fan de United, Varun, ki to panse sa match la? Eski li fer twa per enn tigit, sa lekip de Brighton? Non, Manchester nepli fer per aster. Bon, sa Manchester nepli fer per. Anou bizin realis. Me pou mwa, kifer, nou sezon pa bon, sa sezon la, hein, me kifer nou pa met Mata, Matic zwe koumansman sezon, ranplas met enn McTominay? Kifer Rangnick, depi li vini, pa met sa bann zwer la zwe? Wi, exakteman. Kifer sa? Kifer? Bizin trouv enn rezon. Ale, dakor, Matic, enn vie bonom, li pa kapav zwe tou match. Me omwin li kapav zwe 60 minit, 70 minit. Li kapav amenn kiksoz dan football United. E nou trouve, kan li zwe, li kontrol sa milie la net. Difisil pou vinn tir boul ar Matic. Kan li zwe enn milie terin, Matic zwe enn milie terin, difisil pou vinn tir boul, mem, Mata, Mata, to ve dir. Hein? Oh, Mata, pa Matic, Mata. Mata, Matic, toulede, toulede, sa de zwer la, Mata, Matic. Wi, sa de zwer la, bien inpresionn mwa dernie match. Tre, tre, mem Elanga, Elanga, mo panse, pe aprann ek Ronaldo. Mo panse, si zot get bien, sa de la pe zwe tre, tre pre avek Ronaldo. Sa de la pe zwe ansam, dan pwint. Bann pas enn de Ronaldo pe fer ar Elanga, mwa, se pe mars extra bien. Me, kouma nou dir, United, se United, hein. Li kapav gagn enn match, apre li perdi, me pou loner, omwin, sa bann zwer ki pe zwe pou United sak sezon, mo kone boukou zwer dernie sezon pou United, me omwin nou gagn sa de match la. Pou loner pou noumem, nou sov nou loner, nou gagn sa de match la, nou al Eropa, nou gete ki Ten Hag vini, ki fer, sert, pou bizin fer enn rekonstriksion, nou ava gete pou pran letan, nou bizin donn letan ki pou fer. Alor, vwala, Manchester United pe koze, petet bann dimoun dan comment, parski nou kone ki Man United, se enn ekip ki tre swivi par bann Morisien, Morisienn, petet bann dan comment, Riaz, chek enn kou, kot bann la pe donn zot lopinion par rapor a sa match Brighton kont Man United la, parski se enn match vreman tricky pou mwa, hein. Pou mwa, se vreman tricky. Lasemenn dernie, mo dir Manchester pou gagn so match fasilman kont Brentford. Se sa mem ki arive. Me kont Brighton, pou mwa, Manchester United, a lexterier, kouma mo mazinn sa bann atou de Brighton la, sur les côtés sirtou, avek so de lateral, Lamptey, avek March ki monte, desann, bizin dir kouma Alexander-Arnold avek Robertson, zot ena inpe sa stil football la. E boner, Riaz pe dir Leandro Trossard osi, ki enn top, top zwer, enn Belz, top, top zwer, enn zwer ki mo mari apresie, an milie terin, ena Bissouma. Alor, kan mo mazine, kan mo fer ladiferans, mo konpar bann zwer la mem, petet lane prosenn mem pou Manchester build so lekip, petet li bizin bann zwer kouma Lamptey koumsa mem. Petet li bizin bann zwer kouma March, ki, pou li kapav, Anfet, Mika, Ten Hag, li ena enn fason Klopp. So fason panse, se pou mwa, kouma Klopp. Li pa bizin rod star, li pa kontan star, li. Nou trouve dan Ajax, pena star. Ena bann bon zwer. Li koumsa, li pa amenn enn zwer. Get kouma mo dir sa, enn zwer kouma Jota, Luis Diaz. Luis Diaz. Se pa enn top zwer avan. Fode zot vinn dan Liverpool, zot devlope. To konpran la? Exactement. Me Ten Hag, zot finn vini an plis. Zot finn vini an. Li amenn zwer dan sa fason la, li vini, li devlop bann la. Li, kanmem, li pran 1 an, 2 an, li adapte li dan so sistem. E vwala, zwer la pou exploze. Se ki koumanse. Wi, me dan football modern, dan football aster, football aster, mo panse, enn zwer kouma Lamptey osi, ki fer tre, tre bien dan Man United, parski li amenn sa vites la sur kote. E vwala. Bon, sa se lopinion. Me mwa, mo pans sa match la, mo pa pou pran okenn risk, mo pou al enn draw sa match la, mwa. Brighton kont Man United, mo pou al enn draw, parski mo trouve tou kapav arive dan sa match la. Tou kapav arive. Li vre ki sa bann letan la, kan mem, mazinn sezon pase osi, toultan, Man United inn fer, vwala, inn bat Brighton. Par rapor, nou rapel ki lefwa la, lane dernie fwa, ti ena enn match kot larbit fini soufle fini, apre ti soufle penalti, Manchester United ti vinn met penalti, Bruno Fernandes. Mo krwar tou dimoun rapel sa, mo krwar se te lasezon dernie sa, si mo pa tronpe. Ti ariv sa. Alor, sel zwer ki pe fini United, sa kapitenn la, sa kapitenn li ena la. Pou ale sa, frer. Sa pou ale sa, pou ale sa. Alor, exactement, exactement. Harry Maguire, mo pa krwar li pou kapitenn lasezon prosenn. Alor, zordi, Liverpool 2-1, Manchester United 1-3. Alor, vwala, Cristiano Frero ki pe dir sa. Alor, vwala inpe, nou zwe, nou bouz lot match. Lot match, se, donk, twa, to dir enn win United, alor, Varun. Wi, wi. Wi. E match Arsenal, Leeds, to ti dir? Win. Arsenal, win. Arsenal, ale drese. Wi. Bon, si to bann la pe note. Record, record la, record, record. Sirtou Riaz pe, ekout mwa, ekout mwa, bann dimoun ki pe check nou la, bann dimoun ki pa konn Mika, ki pa konn Mika Football News, kouma nou fonksione, kifer Riaz pe fer sa osi, dimoun ki gagn pli tigit pronostik bon. Ena enn zafer ki apel Tor pa Tor Challenge. Tor pa Tor Challenge, alor se bann piblik ki avoy enn cocktail, enn melanz, enn cocktail, hein, pa lalkol. Pa lalkol, hein, pa lalkol, pa nanye, me enn melanz de bwason. Mo reponn sa kouma la, mo reponn sa kouma la, met vineg, met, tann la parol, met vineg, met dizef, fer enn melanz, enn melanz degelas. E sa dimoun, met piman, et cetera. Bann dimoun ki gagn prediksion pli pa bon, li pou bizin bwar sa an direk. Alor, lot direk ki nou pou fer, se sa dimoun, ant mwa, Varun e Riaz, nou pou bizin bwar li, nou pou bizin donn bann ingredian. Alor, nou dir dimoun deza ki pe get nou an se moman, avoy zot cocktail ki nou bizin bwar, si arive, seki perdi. Seki perdi, ki nou bizin bwar. Alor, avoy nou zot mesaz e nou pou get enn kou ki melanz zot avoye. Alor, Yoni ki pe dir 3-1 pou Man United, 2-0 pou Liverpool. Alor, sa se nou frero Yoni ki pe dir sa. Man City kont Newcastle. Alor, nou, vwala, Man City kont Newcastle, se enn match kot boukou dimoun, alor, Cucurella is a top player, pou al mari lwin ar sa zwer la. Exakteman, se vreman, vreman, vreman enn top, top zwer osi, hein. Top, top zwer osi. Alor, Man City kont Newcastle. Mo pa pou dir ki Newcastle fer Man City per, lwin de la. E pe zwe sa o Etihad Stadium, City home, Newcastle pa mal, pa mal, pa mal ditou sa, dernierman, pe fer bann bon, bon rezilta. Me City, apre sa klak ki linn gagne kont Real Madrid la, kot zot ti pe fokaliz, mo panse, pou gagn plis Champions League, parski seki tris avek City, seki tris, se enn ekip formidab, me dimoun pou res ziz li par rapor a so performans dan Champions League. Li pou kapav gagn kantite La Ligue ki li anvi. Me si zame li gagn Champions League, dimoun pou kontign dir, "Wi, be to pa kapav gagn Champions League, to pa kapav gagn sa, to pa kapav gagn laba." To konpran ki'nn arive la? Mo panse se sa problem City osi. E la, City, lafason ki linn perdi sa Champions League, li pa perdi, kouma dir, fason koze, me vwala, linn gagn bate 2-1, se pa ki ete, linn elimine koumsa. Me pou li perdi sa dan bann dernie minit, dernie minit di match, kouma dir, mwa, enn vole, enn pase, kouma dir, li pa'nn atann limem, li gagn mari klak sa, parski Pep Guardiola limem, li pe atann so tour, li lor terin, li pe atann so tour pou li al fer so post interview, li pe get Ancelotti pe fer post interview, li pe, mwa, li anvi plore. Alor, eski bann zwer City pou bounce back mari vit pou sa match la, oubien zot panse sa pou afekte moral antan ki dan vestier, et cetera, parski nou tou kone, seki zot ti pe anvi gagne se Champions League, mem si Liverpool ti gagn La Ligue, zot pa ti pou bizin dir kas latet sa kantite la. Me Champions League pou zot, sete zot main. Se sa ki zot ti anvi gagne. Alor, Riyaz, ki to panse, twa? Eski set semenn kapav vreman enn zafer? Mo pa pou koz boukou lor sa match la, mo pou al pou enn viktwar direk de City, parski seki kone, kone, seki get le, pa kone si pa zot inn deza gete sa seri la, All or Nothing, Manchester City, ena enn pou Tottenham osi, kot Amazon vinn filme. E pandan enn sezon, zis get seki, premie ki zot inn fer, se pou Manchester City. Nek get sa lemision la, sa, ena enn seri lor 10 epizod. Check sa, misie. Enn mari, li montre twa dan background, dan koulis, so bann training, so bann interview zwer, so bann, Wi, me la, li pa parey, Riyaz, kanmem, Riyaz. To pe koz enn seri, twa. Me la, li pa parey, kanmem. Wi, non, me mo pe dir twa. Li pa parey, Riyaz. Non, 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 kanmem, enn zwer, to mem, to mem, to enn fan, to enn fan Chelsea. Kouma dir twa, enn seri, se bann zwer de, se Pep Guardiola. Wi, wi, mo kone, mo kone. Wi, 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 mo kone, mo kone, me dir, vwala. Me li, sa fason ki li ete dan so vestier, avek so lekip, li, pou mwa, definitivman, Manchester City pou bounce back. Definitivman. Li enn defet, wi, me zot touzour head high. Latet ot, get divan, al delavan, La Ligue pa ankor fini, nou ankor pe zwe La Ligue, nou ankor ena, nou ena 1 pwin, zis 1 pwin, nou ti ena 13, ena zis 1 pwin. Nou ankor kapav perdi li, me nou touzour devan, nou touzour pe gagne. Donk, touzour kontign lor la, touzour mo pe la, kouma bann la dir, mo pou al pou enn viktwar de City. Ah bon, malgre ki Newcastle, malgre ki Newcastle inn gagn so bann dernie match, apar so dernie match kot linn zwe kont Liverpool, linn gagn bate 0-1. La, isi, li pe al zwe anplis lor terin de City. lor Etihad Stadium, difisil pou City gagn bate. Difisil. Sa va et difisil. Non, apre, mo tann boukou dimoun dir City ena 14 pwin lavans. Se kareman fo, hein. Se Liverpool ki ti ena match an mwins. Liverpool fer so travay, li vinn gagn so de match, li gagn so de match an mwins. Li ena de match an mwins. Virtuelman, li ti ena 14 pwin lavans. Me, anfin, teorikman, wi, me se sa. Pa City ki perdi 14 pwin. Pa City ki perdi 13 pwin. Se sa mo koze. Exakteman, se pa City ki perdi 13 pwin. Li fer fo pa, de match li fer fo pa, me vwala, se pou sa ki Liverpool li raprosi, se zis de match ki li fer fo pa. Exakteman. Alor, Baron, eski to espere enn viktwar fasil pou City sa match la? Baron? Baron, mo krwar inn gagn tortikoli, mo krwar inn res anplas. Mo krwar inn gagn tortikoli, mo krwar inn res anplas. Baron. Bon, Baron, si to pe tann mwa, si to pe tann mwa, Baron. Alor. Lev lebra, bouz latet. City, Yoni pe dir koumsa, City kapav win, li pa pou fasil, li pa pou fasil selman. Wi, exakteman. Mo osi, mo panse moralman, sa va et difisil. Mo panse moralman, sa va et difisil. Alor, lasos ketchup, alor, Christian pa avoy so bann cocktail. Lasos, Sarria, sirtou. Soy. Lasos. Kafe. Non, soy sauce, soy sauce, ketchup, kafe, kafe, ketchup, dile, disel ek delo. Christian, pa gagn diare, Christian, pa gagn, pa bizin asiz dan twalet, ha. Delo, Christian. Alor. Bien, met enn vinegret ladan, Christian. Met enn vineg. Alor, bann lezot dimoun, avoy zot cocktail osi, touzour, seki gagn pli move prediksion, pronostik, parmi mwa, Riaz avek Baron, nou pou bizin bwar sa cocktail la, prosin live. Prosin live, nou bizin bwar sa cocktail la. Alor, sa va et apre le match, mo krwar dernie match, se, vwala, match ki nou pe koze, Man City kont Newcastle, se sa ki va et le dernie match. Si nou pa resi gagn sa de se weekend, nou pou bizin bwar sa cocktail la e nou pou bwar sa an direk, kouma nou abitie fer, challenge la apel Tor pa Tor Challenge. Alor, nou abitie fer sa lor Mika Football News, pou dimoun ki pa kone. Alor, Varun. Tchombo, tchombo, Varun. Donn to prediksion, twa. Apre, Varun pou done parski la. Varun, koze Varun. Ep, non, Varun reale. Li revini, li reale. Donn pou twa, apre la, Varun va koze. Mwa osi, mo trouve City pou, bon, si mo get li koumsa, City pou win se match, me li pa pou etonn mwa si sa match la al 1-1. Li pa pou etonn mwa si sa match la al 1-1. Li pa pou etonn mwa. City pou, pou mwa, mo panse City. Hein? Non, mo met enn draw, mwa. Mo pa dir met enn draw, mwa. Mo pa dir met enn draw. To koumans tike. Non, non, non. Get sa, check sa. E la, Giris, Giris pe dir kouma azout limon ek tamarin ladan. Non, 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 Giris. Giris, Giris. Nou pa pas tro boukou zafer isi, Giris. Donn nou zot cocktail, nou pou swazir lakel nou pou swazir la, la. Get sa bien, Giris. Non, les Giris. Kot mwa, dan Belzik, pa gagn tamarin. Gagn sa kalite tamarin la kot mwa, dan Belzik. Dan Belzik, gagn sa model la kot mwa. To pa kone sa? Pa koumsa? Salangi? Ki sa? Gagn sa model la kot mwa. Ah, wi, wi, tamarin, se sa. Wi. Sa li, mari top sa, man. Mari top sa. Non, sa, ala la, get ki pe gagne kot mwa, frer. Kaka pizon. Kaka pizon. Non, bann dimoun, avoy zot cocktail, zot mem pa dir azoute, azoute, pa pou azoute la. Pa pou azoute tro boukou kiksoz ansam, si. Sakenn avoy seki pou li. La nou deside. Enn reset, enn, de, trwa, kat, sink, sis ingredian. Enn reset, non, pa sis, met sink, met li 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 sink. Parski si met sis ingredian, akoz mo dir sis. Non, les, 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 Christian. Ale, met li sink, sink ingredian. Alor, wi, ki mo pou dir sa match la, Man City kont Newcastle? Eski sa kapav afekte City? Bon, get sa. Get sa. Pa pou per, pa pou poze, pou poze. Mo pou mark enn draw, mwa. Gete Riaz, mark enn draw. Mo mark draw, mwa. Mo met draw, mwa. Mo vini kouma enn zwer, mwa. Mo vini kouma enn zwer, mwa. Mo vini kouma enn zwer, mwa. Mo vini kouma enn zwer. Ale, Varun. E, la, vedir, si azout limon. HL, vedir, si azout limon, tansion kapav bese oubien monte, tou sa. Wi, HL, HL, avoy seki pou twa, HL. HL, avoy seki pou twa, HL. Dir nou ki cocktail to le nou bwar, twa. Sink ingredian. Sink ingredian. Selman pa lalkol, selman pa lalkol. Alor, Varun, azout pou twa, Varun. Mo panse ki sa match City la, mo panse mwa City pou bizin gagne. Obligatwarman gagne. Parski zot ankor dan lalig, zot devan, zot bizin konsantre. Me bon, sert ki zot moral ase ba la, me mo panse Pep inn bizin koz ar zot, inn bizin koz ar zot, met, remont zot moral, sa match Newcastle la. Mwa, City, li parey, li oblize gagne, li oblize gagne. Malgre Newcastle pe zwe enn zoli football, pou mwa, Newcastle inn transforme dapre Singer, so propriyeter, sa, inn transforme net sa lekip la. Pe enn zoli football, me City pou bizin tou dan sa match la, parski ena kiksoz pou gagne. Swa nou trouv City flop. Dir, sa lekip la, inn fer per pou nanye, pa gagn okenn koup sa sezon. Se sa, se sa, se sa. City, li oblize gagn so match, li oblize. Se dernie posibilite pou li sov so sezon, se gagn lalig. Exactement. Gagn lalig. Parski li pa'nn gagn nanye sa sezon la, e se rar kot City pa gagn nanye lor enn sezon. Alor voilà, alor, zot pe dir viktwar de City pou, voilà. Alor, Kevin ki pe dir, kot inn arive la, tout est possible. City, pa wake up, kapav gagn sirpriz e perdi partou. Wi, an 2019, li tini ziska lafin, me toukou pa kapav parey, atann nou vwar. Exactement, pou mwa, mo trouv li enn draw sa match la, mwa. Mo trouve ki Saint-Maximilien kapav vinn kre enn sirpriz. Saint-Maximilien an atak kapav vinn kre enn sirpriz. Voilà. Ali mem labouzi touzour, frer. Ouais. Jonjo Shelvey, petet lex de Liverpool, kapav fer enn ti sirpriz. Me bon, non, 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 antan ki fan de Liverpool, normalman, mo koz manti, mo anvi City perdi, misie. Mo pa koz manti, mo anvi City perdi. Normal sa, mo swet inpe zot maler, kouma nou dir la. Parski sa, nou anvi City perdi, me pa kas latet. Alor, voilà, alor, dernie match ki nou pe koze la, se Liverpool kont Tottenham. Alor, mem pa ti ariv sa bann dram ki ti arive avek City dan Champions League, boukou dimoun ti pe dir se la ki Liverpool pou fer so fo pa, se kont Tottenham. Li vre ki match ale, inn ale 2-2 kont Tottenham. Alor, eski vremem... Ouais, me bon, si ale 2-2, bizin sape mem. Sape mem, mo panse. Bizin sape mem. Alor, eski sa match la, la, vreman, se sa la mem ki Liverpool kapav perdi lalig, bizin dir? Mwa, Riyad, koze, koze, Riyad. Inn ekrir, inn ekrir, le tit, Liverpool FC perdi tou zordi. Liverpool FC perdi tou zordi, man. Inn ekrir dan tit la, ouais. Demin, City gagn lalig, zordi Liverpool perdi tou. Non, anfin, ok. Manier pe ale, Tottenham an tre, tre bonn form. Liverpool, inpe an difikilte, inpe fatige, fatig Champions League, kouma nou trouve wikenn pase kont Newcastle, li inn inpe rise pouse avan, on va dir, li reysi met so gol, kot finalman li reysi met enn gol, e malgre li met enn gol, football la inn al zis 1-0, li pa'nn reysi ouver so zwe, li pa'nn reysi devlop so football. E kan nou trouv enn lekip kouma City, kouma Tottenham, li pe gagne, li pe vini, li pe trase, li pe ale, e kot li gagn enn match kont, se kont Leicester, si mo pa tronp mwa, ki zot gagne, dernie match ki zot gagne la, non? Kot, non, Leicester, Southampton, Southampton. Ouais, non, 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 Leicester. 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 3-1. Dernie match, ouais, Leicester, 3-1, 3-1, avek le but de Son ki, bann la pe dir, petet contender pou goal de la saison. Donk, voilà, sa osi, mo panse sa osi donn zot boukou kouraz, boukou, anfin, donn zot boukou motivasion pou kapav zwe zot match zordi tanto, kot zot an ase bonn form, anfin, zot inn gagne le wikenn pase, zot inn fer enn draw wikenn avan. Bon, zot inn perdi kont Brighton, 1-0, parski voilà, kouma nou kone, Brighton. Eski sa premie mitan kot Liverpool inn an difikilte kont Villarreal la, eski sa kapav ed zot boukou pou zot kapav idantifie vreman kot bann fay Liverpool ete? Où sont les problèmes? Petet, petet, hein. Me aster la, kouma dir, Tottenham avek Villarreal, se pa mem lekip, hein. Tottenham, bon, isi, Antonio Conte, li pe rebuild so lekip e li ena enn tre, tre bon efektif an se moman. Bann zwer ki li'nn aste an zanvie, Kulusevski avek Bentancur, pe perform, pe amenn le sanzman neseser. Donk voilà, mo panse, pou mwa, mo panse, li pou, anplis, li bizin gagn so match. Anfin, toulede lekip bizin gagne. Si Liverpool bizin anvi kontign krwar dan enn viktwar de la Premier League, li bizin gagne. Ek si Tottenham anvi krwar dan dan plas al akros Europa, li anvi krwar dan enn Champions League, zwe dan Champions League sezon prosenn, li bizin gagne. Donk, se enn match tre, tre difisil, me mo pa pou kapav donn enn pronostik lor sa match la. Se, we, mo trouv Liverpool pou gagn se match, me mo panse li kapav al enn draw osi. Tottenham, li pou difisil pou gagn sa match la, sirtou lor Anfield. To bizin desid twa selman. We, we, desid twa. Sirtou lor Anfield, mo pou desid mwa, mo pou donn enn, lor Anfield, bon, ale, mo pou donn, Dir enn draw, to bizin dir enn draw, dir enn draw, Riyad. Dir enn draw, fini la, to bizin dir enn draw, Riyad. Enn viktwar de Liverpool. Non, non, mo al enn viktwar de Liverpool. Mwa, mo bien anvi gagn, mo bien anvi Liverpool pou Riyad. Mo bien gagn bate, mwa, mo anvi City gagn lalig, mwa. Kan zot dir tang, ey, Varun, tann mwa enn zafer. Bann la dir, tang sot dan trou. Tou fan Liverpool kouma United, spaghetti, bann la dir, tang sot dan trou. Non, ekout sa, ekout sa. Sa zalog bol 5 la, la. Nou, nou ena 20 bol 5 devan Man U. 20 bol 5. We. 20 bol 5. Kan depase, la, va koze. Tang sot dan trou, spaghetti. Non, Varun, Varun, Varun. Pa melanz soz, Varun. Pa melanz kiksoz. To ase dan problem sa bann sezon la. Pa melanz soz. Pa rakont lezot koze. Personn pa koz sa, Varun. Rete ankor la, Varun. Ki pou arive, Varun? Riyad dir viktwar de Liverpool. Ki pou arive la, kont Tottenham la? Mwa, mo trouv draw, mwa. Draw. E match la dan pa lontan, dan 6 er tan, hein. We. We, match la, 8 er, 8 er 5, we. Anfin, si larbit pa protez Liverpool ankor. Ayo! We, koze Varun! Dir li, Varun! Koze. We, vwala ki larbit la. Protez Liverpool, we. Ekout mwa, lafin sezon, kan pou fini, pou kit sa sek, sa sek la ek vag larbit. Ah, se, Varun, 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 nou tou konn football, Varun. Fode pa dir bann zafer, come on. Non, me Liverpool, se enn lekip ki soufer avek larbit isi, parey, kouma boukou offside, ki bann la dir, ey, ti pa offside. Non, non, kanmem. Kanmem, Varun. Boukou offside, kot Sadio Mané, lefwa la, ti konplinn. Me sa sezon la, be vwala, li fer enn sezon, li fer enn sezon, li dan top form, li dan top form. Bizin aksepte, ki to pou fer? Bizin aksepte. Me selman nou tou fans, vwala, nou pou pipe, kan nou trouv enn fot, nou dir, "Eh non, pa ena fot." Nou fans, nou, se sa ki fer bote football. Me selman kan City avek Liverpool, pe zwe enn lot nivo. Mo anons zot enn nouvel. Si Mika leve pou get football, nou bat enn live. Nou bat enn live, nou get sa football la ansam. Non, mwa, mo pou get football, mwa. Mo pou leve, mo pou get football. Se bon, figir mwa parey la osi. Kot mwa, parski kot mwa, li pou 5 er mwin kar dimatin. Alor, mo figir pou abiy kouma joker koumsa, mo figir pou abiy kouma joker, kan mo leve, mo get football la. Figir pou abiy kouma joker koumsa. Me bon, mwa, mo ena konfians avek mo lekip dan EPL, Liverpool, enn lot lekip. Alor, vwala. Alor, ki to panse sa, Varun? Eski Liverpool pou gagne oubien to panse pou perdi? Dir fran. Non, perdi, non, perdi Anfield, li difisil. Fran, perdi, difisil Anfield. Sa, fran, hein. Me pou deziem, mo kler, nou va trouve kont Everton ki arive. Eh, kanmem sa. Non, Everton la, kanmem, selman 50-50, bizin dir. Alor, Benzema, li, se Salah, ti se, Salah inn viol gran ser. Eh, va fer kouma nou. Eh, United, bann fan United kave. Eh, sa kalite koze la, bann fan United pou kit live pou ale, pou lekou la. We. Non, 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 ale, reste, ale, reste. Nou pa bon, nou, nou pa bon, nou. Non, Varun, ale dir, ki to panse, ta, Varun? Alor, Liverpool ena trwa lekip, li pa fatige li. Alor, la, enn lot fan Liverpool ki pe reponn, François. Alor, match tre difisil. We. Mo pe trouv enn James Milner ki napa, pa pe kapav zwe pou Liverpool aster, pe koumans la, pe koumans peze pou li. Wi, me li pa dan starting 11 non pli, Varun. Li pa dan starting 11 non pli. Wi, exakteman, me enn zwer pou panse, pou bizin fer ale o pli o posib pou enn ranplasan. Parski non, me sa mantal la, alor, 2019, City perdi demi-final Champions League kont Tottenham, Liverpool ti fer sanpion d'Europe. 2022, City perdi demi-final kont Real, listwar pe repete, Liverpool pou fer sanpion d'Europe. Alor la, vwala, bann la pe koz bann stat, Jean-Marc Rouget, nou frero ki pe rakont, pe dir nou enpe bann seki inn arive enpe lane pase, et cetera. Bon, li pe rakont enpe nou sa bann zistwar la. Alor Bavesh ki pe dir, ki kone City fer draw, Liverpool perdi. Petet, petet, se football, pou mwa, li pa pou etonn mwa, se football, e anplis, kouma Riyad inn dir o debi, se English Premier League. Mem Norwich kapav vinn kre sirpriz, vinn bat Liverpool, me City, li pa kapav etonn personn, hein. Alor, mwa, mo pe dir Liverpool 3-1. Alor, François pe dir Liverpool, la, mo trouv bann fan pe manifeste dan bann comment la, hein. Bann la pe agase par rapor a, zot pe trouv ena enn doutans kote Riaz par rapor pou dir so score, zot pe trouv ena enn doutans kote Varun pou dir so score. Alor, Milner pa pe kapav, Milner pa pe kapav, oh my God, get sa match li zwe kont Newcastle la. Eh, vremem, sa pa Varun. Vremem, sa pa Varun. Kont Newcastle, li rate 9 lor 10, hein. 9 lor 10, li rate kont Newcastle. Li fini limem. Komie tan? Wi, me sa, mo tann, nou pa bizin servi li 100 poursan, nou pa. Li pa enn bon zwer, li pe zwe, li enn bon zwer, non, mo kone, mo kone. Ale, ale, mo poz, ale, atann, atann, Mika, mo poz twa enn kestion. Robertson dimin blese la. Sa to met dan so plas? Sa pou zwe dan so plas? Tsimikas. Ale, Arnold blese, sa pou zwe? Gomez? Gomez pou kapav zwe laba? Me Gomez, li pa pou mem Liverpool. Li pa pou mem Liverpool. Ekout bien, ekout bien. Nou gagn selman. Me Gomez, ki fer nou gagn, Riaz, nou perdi Gomez? Ekoute, ekoute, seki to pe dir la, seki to pe dir la, li vre. Enn blese, met lot. Mo dakor, me get, li pa pou mem football, parski get Chelsea. Li pa pou mem football, li. Chilwell blese, inn met Alonso. Wi. Hein? Wi. E Reece James blese, inn met Azpilicueta lor sa plas la. Me li pa mem football, parski zot pa amenn Pa mem football, li. Li pa kouma Liverpool. Li pa kouma Liverpool, kisannla ki parey kouma Salah, ki parey kouma Mané? Sak zwer la individiel. Diaz amenn enn lot kalite football, Jota amenn enn lot kalite football, Salah zwe enn lot kalite football, Mané zwe enn lot kalite football. Origi zwe enn lot kalite football. Wi, se sa, se sa, li pou sanze. Sakenn amenn zafer dan so manier. Se pou sa ki fer diferans. Kan Gomez inn zwe, li mem pa fini fer de assist an Champions League tou, hein. Kanmem, mo pa pe dir li enn top, top, li meyer ki Alexander Arnold, petet kote defansif, li meyer, li pa al delavan kouma Alexander Arnold al delavan, me kanmem sa, Gomez pa mal, hein, pa mal sa, dan sa koulwar kote drwat la. Sa, Jean-Marc pe dir, Varun, dan tou pos, Liverpool ena zwer. Mo dakor, wi, wi, vre. Ena zwer dan tou pos, me le problem, se Non, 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 gardien, non, gardien, ki bon gardien, non. To pena, non, ki pe gagn twa Varun? Ki pe gagn twa Varun? Kelleher mari keeper, Kelleher mari keeper. Me li gagn sanz. Wi, me li pa mem kapasite, li pa pou fer. Non, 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 non. Alisson pa pou ankese. Alisson trwa kar. Me konbien match li zwe? Konbien match li blese, li bare? Alisson, li bare. Pe fer. Wi, be, otomatikman, ba, Riaz, ave Varun, ve dir, de zafer bet la. Match la diferan. Henderson pa bon. Henderson. Me bon, bon, enn bon keeper. Me ki fer pa gagn plas? Me si De Gea li mor, li meyer, ki li pou fer, ki li pou zwe? Me si Alisson, al met dan plas Alisson. Li nimero 1. Me goalkeeper la pa bare, pa gagn koup avek Liverpool la kont Chelsea. Sa ki bare. Wi, ale. Se goalkeeper la ki bare. Wi. Me li bon, bizin bare. Li bare, ale. Osi gagn so sans bare, Henderson gagn so bann ti koup. Mo pe dir enn vre ranplasan. Alisson blese la. Eski Kelleher pou kapav zwe tou match? Wi. Li pou kapav pran presion la? Wi. Wi, be ta, wi, mwa. Parski si pa gagn so bann match, li zwe boukou, boukou match Liverpool. Kot Kelleher blese. Tre o nivo, hein, sorry. Alisson inn blese sezon pase. Konbien match Alisson blese sezon pase, konbien match Alisson in out? Me Kelleher ki ti pe bare? Pa pou sa, li pa fer trwaziem. Edouard Mendy, inn al CAN, li inn al CAN pandan 3 semenn, 1 mwa, be tou sa match la, Kepa ki'nn bare, e Kepa inn tre bien zwe. Wi, be vwala, me zot pa pou kapav, zot pa pou kapav parey. Me sa ki fer ladiferans, me kan to met enn dan enn kote, lot dan lot kote dan enn balans, balans la, li otomatik, kot li pou pez inpe plis lor enn kote, parski sel plas kot Liverpool pou bizin pran enn ti zwer, enn ti zwer kouma Tsimikas dan sa bann pri la, petet se aryer drwat, petet, me sel plas ki pena okenn zwer ki zwe dan sa pozision la ki bizin pran. Zis aryer drwat, enn ti aryer drwat pou ranplas, me lese ena Neco Williams ki on loan, e li pou revini la, li pou revini. Li pe fer siper bien isi, li pou revini isi la, Neco Williams. Me Liverpool, mo pa panse Liverpool pase okenn zwer sezon prosenn. Li pa pase okenn zwer. Okenn zwer li pa pase. So lekip li ena, li, non. Exakteman. Liverpool ena bann zwer. Bon, me sa keeper la, Kelleher la, pou mwa, mo pa le okenn, mwa, mo le ki limem bare si enn zour Alisson ale. Pou mwa, li enn top keeper pou mwa. Enn top keeper. Me normal, mo pa konpran kouma vey zafer. Me normal, mo gagn mo lekip. Mo pa gagn Liverpool. Non, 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 non. Non, non. Non, otomatikman, lor tou dimoun ena enn lopinion. Tou dimoun ena lopinion. Tou dimoun ena so lopinion. Tou dimoun ena so lopinion. Sakenn so lopinion, nou respekte lopinion de tout un chacun, hein. Nou pa fanatik. Nou pa la pou dir Mika pli kone, Riaz pli kone, Varun pli kone, sipa lot pli kone. Non, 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 non. Nou pasion sa, nou koz football, nou koz nou tou ansam. Personn pa spesialis. Seki spesialis, se Klopp, Guardiola, sa bann la ki spesialis, bann antrener, bann zwer ki laba la ki spesialis. Exakteman. Nou, nou pe zis anye koze, nou pe zis anye koze, me rakont enpe zistwar, zistwar tris. Alor, Varun, ki to dir twa, Varun? Spurs kont Liverpool. Bon, pou dir twa fran, mwa, mo anvi Liverpool fer enn draw, mwa, hein, fran. Li pa pou perdi. Enn draw. Anfield, ouais, li pa pou perdi dan Anfield. Bien difisil Liverpool pou perdi dan Anfield, hein. Devan so bann siporter, se bien difisil. Me enn draw ti pou bon, pou aranz lesoz, kouma dir. To konpran la? Ok, alor, enn draw pou Varun, alor. To met draw Varun. Ah wi, draw, mo pran le risk. Draw. Pou pa to lakoz, pou pa to lakoz, pou to bwar to ketchup avek de soy sauce. Me zot kone ki sakenn ena enn joker. Mwa, mo'nn servi mo joker lor match. Non, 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 pa joker, to pa joker, non, non, mo'nn servi mo joker, get bien, get bien, get bien. Nou pa bizin joker, nou pa bizin joker. Match Leicester, non, non, non. Leicester Everton, non, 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 to dir, to dir, pa joker ladan. Koumsa ti joker ladan la. Dir mwa ki to pe mete twa, Leicester Everton. Leicester Everton. Mo met enn win Everton. Ay la. Ale, right. Ale, enn win Everton. Enn win Everton? Ok, ale, right. Mo isi, mo ale, right. Mwa, zot kone, mwa, mo konfidan mo Liverpool. Mo konfidan mo Liverpool e mo kone Liverpool pou gagn so match. Alor, mo pran laviktwar de Liverpool san problem. San problem. E mo kone ki Liverpool pou gagn so match, e sa pou pli fatig latet City ankor, avan ki zot kont Newcastle. Alor, san problem, Liverpool pou gagn so match kont Tottenham. Vwala, travay la pou bizin fer. Travay la pou bizin fer. Donk, al, le semenn kan al dan final, li pena lavi pou zwe football. Ki fer, ki fer, ki fer? Mika, inn ariv sink match pou fini la. Mo met enn tamarin dan labous, mo aranz labous touzour. Non, ekout mwa, ekout mwa. Inn ariv, depi sezon koumanse la, pe dir la, Liverpool pou kapav fini, pou kapav fini. Tou match pe zwe avek lintansite mem. Tou match la pe zwe avek lintansite mem. Achel ki pe dir, Achel pe dir gol. Sa enn lepok sa, alor, sa enn lepok sa. Alor, bann fans Manchester United siport enn diferan lekip sak semenn. Non. Jean-Philippe, non. Michael Apollo ki pe dir sa. Pena, nou pena rol la, nou. Non, e non, ekout, Varun. Li normal ki mwa, mo fans Liverpool. Normal kan mo trouv Manchester gagn bate, mo pou kontan, se sinpleman enn zis fan sa. Pena, se pa pou nou bati, ni, To peye pou fer sa la. Moses, de pasaz, pou pas de mesaz. Kouma to peye pou fer sa la? Kwafer la pa gagn Kongolo, ha? Kwafer fer sa mwatie, mo pran, la, si mo ena sa randevou, evidaman, ki sa mo kapav fer sa mwatie, pourtan fer sa lao, anba, to fer, to fer, to fer. Wi, me konbien to peye pou fer sa la? Kwafer la, ou va, ou nek ti pe tann mwa kwafer la, me lot kote, mo pou gagn mwa ankor. Kwafer la. Li, to enn fans Arsenal. Mo kou vinn kot mwa. Bon, Patrick, Patrick Reynald pe dir 3, 3-0 Liverpool. Bon, al begne, to nek kan to kot kwafer, ki bann la, al begne, to bizin seve partou la. To kone sa, sa, dokter. Mo ena de mesaz pou pase. Kan zot pe koz Lig de Champions, silvouple, kan zot pe koz Lig de Champions. Arsenal pe perdi zordi. Arsenal pe perdi. Pa fer nanye, li perdi, pa fer nanye. Pe perdi. Enn mesaz mo pase la. Si zot pe koz Lig de Champions, pa bliye, les Varun koz enn tigit, li pa tro interese ar sa football li. Atann, Varun. Les li koze. Les li exprim lor Lig de Champions la. Hein? Les li exprim lor Lig de Champions. Varun, me li pa zwe sa. Li pa zwe sa, li gagn douler kan li get sa. Nou pa fer vilin 10-0, nou. Ah, li pa zwe sa. Hein? 0. Non, li gagn Villarreal, li gagn Real Madrid, tandis ki li gagn bate Villarreal. Sa, pou la goal. Ale, sa mo fini. Deziem mesaz, mo pase. Deziem mesaz, mo pase. Deziem plas, trwaziem plas, pa gagn koup sa, misie. Hein? Sa, hein? Sa nou pe koz ar Mika. Pa gagn koup, hein? De lao la, sa. Sa, de lao la, sa. Katriem plas la osi pa gagn koup, hein? Ouais, non, nou dernie, nou. Nou, gete, mo met sa lor kont dernie. Nou dernie, nou dernie dan lalig. Ouais. Nou dernie, wi. Non, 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 pa Norwich. Non, pa Norwich. Ekout sa, pa kas latet, non, se vre, nou gagn koup, se pa nou, Gauthier. Gauthier, nou gagn koup, se pa sa sezon la. Nou gagn koup, enn koup tol. Ale, pa fer nanye, kontan koup tol. Nou gagne, nou gagn koup, nou gagn koup sa sezon la, nou. Nou gagn koup sa sezon la. Nou gagn koup sa sezon la. Wi, nou gagn koup sa sezon la, se bon. Se bon, siziem, setiem plas la, kapav fer sa. Hein? Non. Konte sa, non? Non. Pa zwe sa. Non. Non, sa se, non, nou gagn koup, nou aksepte. Atann, li dir Ronaldo pa zwe dan Conference League. Fer so letour. Demann zwe pou kapav fer so letour la. Ronaldo pou fer so letour, pa zwe sa. Pa zwe, li pa fer so letour. Non, sa na fer Ronaldo fer letour. Ronaldo, to pe koz, Ronaldo, ki lane pe koz Ronaldo? Ronaldo, se lontan. Ronaldo. So palmares, wi, mo respekte so palmares. Ronaldo, United. Wi, wi, nou pa kapav bliye lezann. Lezann pa kapav bliye, lezann res lezann. Get sa, get sa, Varun. Mo ena enn sel zafer pou dir mwa, Varun. Belinisa, sakenn pran so sarz provizwar. Hein? Pran to sarz provizwar, Varun. Koktel. Zis 2 minit. Mo rantre sorti. Non, non. Ronaldo, zis 2 minit. Mo rantre, mo sorti. Zis 2 minit. Ronaldo pa ti zwe kont Liverpool match ale? Li pa ti zwe kont Liverpool match ale? Ah, li ti zwe. Match ale retour, ti zwe? Li ti zwe, li si. Li pa Red Bull, pe tak kout pie zwe tou, pe tak kout pie zwe tou, pe enerve. Match retour, li ave. Match retour, li ave. Match ale, li zwe, match retour, li ave. Hein? Match retour, non, match retour, li ena enn ti problem. Match retour, li ena enn ti problem, enn ti problem familial. Pa defans to filin. Familial la. Hein? Non, se me gol Arsenal. Hein? Li mem? Ronaldo mem, Ronaldo mem, non? Wi. Nou pou ale, nou pou ale, nou pou ale. Nou pou ale. Nou pran Zenn, dernye la, se lekip Liverpool ek Arsenal, se Zenn. Arsenal, Manchester pe lager, Arsenal. Les pa la koze Real, pa la pe lager, Arsenal, Manchester pe koze. Rien à dire. Arsenal pa kapav fer enn letour, li. Pa kapav fer enn letour. San Ronaldo, san Ronaldo. Non, Varun, eski to dakor, eski to dakor seki Varun pe dir la? Varun pe dir Arsenal pa kapav fer, Arsenal pa kapav fer so letour. Match retour, li dir lamor. Zame pe dir Ronaldo, match retour, li dir lamor. Non, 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 ti ena problem. Non, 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 sa nou pa imazine sa, sa nou pa imazine sa. Non, non, nou pa imazine. Non, ti ena problem. Non. Alor, non, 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 Gauthier, eski to dakor seki Varun pe dir la? Varun pe dir sa. Alor, non, fasil, bro, Aston Villa pou donn nou la Ligue. Petet Steven Gerrard pou zwe 11 an, li pa kone, li pa fer travay ar City. Eh, Aston Villa pa apel Aston Villa, Liverpool B. Sa apel Liverpool B. Eh, tay. Zis de zwer Liverpool laba, avek so antrener. Zis de zwer Liverpool laba. Non, Southampton, Liverpool C. Ale. Ki arive, ki arive, Arsenal pa kapav fer, pourkwa pa kapav fer letour Manchester United? Ki fer sa, ki rezon fer sa? Me nou bat twa 3-1. Nou bat twa, nou, Varun. Non, pe koz antie la, zenerasion antie la, kapav fer letour United. Non, zenerasion, to pa la bien, twa, Varun, bien koz zenerasion, to bien ale to granper, to bien tro lwin, Varun. Koz la, la, la. Ale, non, li anvi koz lepase, nou koz lepase, to rapel, mo koz pa ti ankor ne, sa 2000, lane 2000, 98. Sa ti pe challenge twa, Liverpool. Sa ti pe challenge Manchester. Pa challenge Liverpool, pa challenge. Me mwa, mo rapel enn sel zafer, mwa. Sa 8-2 la, nou res dan lagoz, sa. 8-2, ti gagn koup, ti gagn koup, non? 8-2 la, res dan lagoz, sa. Non. Sa sezon, ti gagn koup, non? Ti met twa deor dan kar final, dan kar final, ti met twa deor. Ti gagn koup? Eh, gagn koup, pa gagn koup, ah, 8-2. Non, ti bat nou 8-2. Eski ti gagn koup? Kout manke, wi, ti gagn, la Ligue, ti gagn. Eh, 8-2 la, la Ligue, la Ligue. Sa, non, nou bat nou 8-2, pa gagn nanye. Bon, get sa, mesie, nou ariv a la fin de nou prediksion. Mesie, fode pa zot lager, get sa, fode pa zot lager, fode zot lager. Non, non, Gauthier, avan to ale la, Gauthier, Gauthier, avan to ale la, Gauthier. Manchester ki koup la sezon prosenn? Hein? Ah, Gauthier? Manchester ki koup la sezon prosenn, selon twa? Non, Arteta, li bok Ten Hag. Arteta, li bok Ten Hag. Premier League, sa tou? Ah? Li pou zwe League Cup, FA Cup, Premier League, sa tou? Ouais, me apre, match an Australie. Ale, aret, Varun, aret koze, aret koze la, hein. Hein, zis Arsenal ki gagn koup san gagn, san defet. Wi, me apre, teng, aret lager, Varun. Bann la pou le Listwar reste. Hein? Non, me Rico, sa, invinsib. Invinsib, Varun, invinsib, Varun. E li, Rico, ekoute, Manchester osi fer invinsib, selman li pa gagn koup. Ki kalite sa match? To fer, ale, dakor, Manchester fer bann prestasion, wi, Rico, li amenn Ronaldo. Me koup, papa, koup la ki konte. Hein? Donk, Liverpool, twa, deziem plas, ou dir nou sanpion. Eh, pa met Liverpool kote, Liverpool kote. Non, non, dan konversasion. Mika, tann mwa bien, dan konversasion, nou pa kapav met Liverpool dan mem, dan enn fraz, kan ou fer enn fraz, kouma dir, nou pa kapav met Liverpool, Manchester, Arsenal dan mem fraz. Mika, get seki mo fer la. Get seki mo fer. Manz kaka pizon, get sinema. Hein? Non, mais tu es sûr, sa me fait sa saison la. Lot mayo fini mete trwa. Lot mayo fini mete trwa. Mo pa kone aster trwaziem la, trwaziem plas la. Tou ale, tou trwaziem plas la. Ok, dakor. Lager, mo manz kaka pizon, mwa. Bon, hey, Riyad, mo pran lamor pou zot, twa la. Lamor ki pou zot, twa, nimero 4. Hey, bon, Gauthier, mo poz enn kestion. Ale, ale, atann, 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 atann. Le kestion pa Arsenal pa Ligue des Champions. Pa Ligue des Champions la saison prochaine. Ouais. Ouais, quoi, faut aller. Posibilite. Non, nou pa pou ale. Mo pa pou reponn sa kestion la, enn kestion piez, sa, nou pa pou ale. Pou le moman, nou katriem, wi, me nou pa ankor kone si nou pou ale. Enn posibilite. Ale, si to ale, si to ale. Ale, wi. Si. Si Pool ki ena ledan. Si to ale, ki to bi? Hein? Ale, dir mwa ki to bi, to pa Ligue des Champions la, ki to bi la? Mo bi? Retourne group stage? Gagne. Pe bagas, gagne. Non, gagne, non. Atann, nou pa fer piblisite. Experience, experience. Nou pa fer piblisite, Kristalin, nou fini dir. Hein. Wi, to pa laba, pa lor final, pa fer enn pas, kouma dir. Non, seki nou, get sa, proze Arsenal, si al zwe Ligue des Champions, se gagn lexperyans so bann zenn, so bann zenn la. Nou pa pou pran bolom, 5 an, kouma Ronaldo pou revini, pou remet lor, nou pa fer sa. Nou pran, non, get sa, te demann nou reponn twa. Donn mwa 2 minit, mo reponn twa. Non, me Ronaldo ki fer, alor. Non, nou fer lexanp. Ekoute, atann, les mo reponn. Latest rumeur Arsenal. Bann la inn call Thierry Henry, pe dir li revinn zwe. Met inpe gol. Avek gol, ayo. Non, non, sa sistem la nou pa fer, non. Sa sistem kouma Gauthier, non, Gauthier reponn. Gauthier reponn, dir koumsa. Les mo reponn. Nou pa pou fer mem sistem, nou pa pou fer mem sistem ki Manchester. Gauthier, chut, chut, Gauthier. Atann, les mo fini reponn sa garson la. Henry dir koumsa, Henry dir, wi, mo vini, selman enn sel kondision. Fode Bergkamp ek Ljungberg revini, zot tou dir. Nou pa, non, gete, nou pa fer fwa sa bann lekip, sa bann lekip, ale, gete sa nou koz fran la, nou pa kas ek sime. Nou pa pou sa bann lekip, Explike, explike. Nou trouv enn mo la. Enn sans, enn sans, nou lor Radio Mopep, nou pa pou kapav tro koz sa bann koze, atansion, demin, brase larzan dan lame. Nou pa koumans sa bann lekip Bachara la, hein? Si li ti kapav gard so labous ferme sa lekip la, hein? Bon, nou pa, Arsenal pa sa lekip, mo pa al pran lougarou pou retir mor dan tonm, pou remet lor terin, nou pa fer sa. Nou fer bann zenn zwe, bann la pou zwe, al lekor final. Atann, me bizin atann 30 an sa, sa la. Sa Liverpool sa. Boug la kapav vie tou seki to anvi. Selman gras a sa boug la ki zot pa 12em zordi zour. Se vre mem, hein? Non, si pena Ronaldo. Si la zot 12em oubien 13em la, hein? Si 13em anba Norwich, relegasion, relegasion, relegasion anba Norwich. Anba Norwich. Hey, kan linn sign, ekout sa, kan linn sign so kontra. Kan linn sign so kontra, to ena tou zwer kan sign kontra, bann la demann enn prim gol. Si mo met tan gol par match, pa gete, mo gagn enn prim. So prim gol, linn demande li. To kone kan linn demann so prim gol? Si li met plis ki 20 gol lor lasezon, lerla li dir, "Be non, aster la zot pey mwa mo prim." Linn met 21 gol, lor so 21em gol, to kone konbien linn touse? 1 200 000. Ah, be ase, ase. Pou linn met 20. Twa, to pou travay tou bann ane ki ena. Non, e touzour ena sans pou vinn fer, ena touzour so sans pou vinn fer meyer biter tou, hein. Touzour so sans pou vinn fer meyer biter. Pa panse li pou ale. Li Ronaldo ek Messi, zot pou res touzour Ronaldo ek Messi, hein. To pa pou kapav tir sa, hein. Exactement, exactement. Et voilà, monsieur. Voilà inpe seki deroule dernie ler, Gauthier pe vinn, avek Varun pe vinn diskit lor sa size Man United la, me an mem tan, nou pas enn ti mesaz. Nou donn zot randevou, exklizivite sa, exklizivite final Europa League. Mo konn dir zot, non, Mika, konn dir zot? Mo konn dir zot, mo konn dir zot. Mo pa konn dir zot. Ale, mo dir zot. Exklizivite final Europa League, Mika Football News, pou lor Séville, an direk, live and direct, pou zot. Mersi, nou bann sponsor. Exactement, pou dan stad. Pou dan stad. Pou lor stad, alor, seki nou pou fer, nou pou debrife inpe avan match, fer zot fer inpe letour, vizite, lanbians, lanbians, et cetera. E voilà. Apre, nou pou sey get enn kou si nou kapav fer enn live reaction dan stad, si gagn rezo, hein, si gagn rezo. E osi, san oubliye, pou final Ligue des Champions, le 28 mai, final Ligue des Champions, nou pou Paris osi. Bann dimoun ki pou lor Paris, pou get inpe lanbians, kouma pou get inpe lanbians, kouma sa pe pase inpe lor Paris, lor sime, et cetera. Ena plizier dimoun ki pou al get match la. Hein? Messi, bon, laba, Ballon d'Or, li. Ouais. Voilà, laba, laba. Li la pou final. Dan loz, li dan loz. Me voilà, misie. An tou ka, voilà, nou ariv 2 er tan de live. Mersi enormeman pou tou bann dimoun ki partisipe. Mersi a tou bann dimoun ki ekrir zot mesaz, ki like le video, ki like le live sirtou, pou donn nou kouraz, lafors, pou nou kapav kontigne ankor. Nou kone ki bann dimoun la pe degaze parski ena enn gran lasware football ki pe atann nou, avek le match ki tre atandi, se le match Liverpool kont Tottenham. Alor, boukou dimoun pe atann sa match la osi pou kone inpe ki reaksion de Liverpool. Eski ena fo sans, kouma nou dir, perdi lalig par rapor a lezom de Antonio Conte? Alor, tousala res a voir, petet, ouais, petet so bistop la mem, kouma dimoun pe dir. Me bon, nou pou swiv tousala ansam. An tou ka, mersi boukou. Zot stay tuned lor Mika Football News, ki nou sou an direk osi lor Radio Mon Pep. Riaz, Gauthier, Varun, Senvi ki ti la, ena osi Zifelon ki backstage, touzour dan laplas. Mersi boukou a Radio Mon Pep ki donn nou lokazion pou pas osi lor so platform. Mersi a tou bann sponsor osi, tou bann dimoun ki pe kolabore avek nou. Mersi boukou a zot. E voilà, zafer la deroul. Exactement, zafer la deroul dan peace and love. E pa bliye demin, le gran randevou a 15 er. Nou pou avek lom ki apel Denzel, ki pou vinn, voilà, rakont nou inpe so karyer mizikal, kouma pe lanse la, parski nou ena enn ti zenes sa, e fek koumans lans so bann son. Me la, garson la, demin pou vinn explik nou inpe kouma sa pe pase pou li, kouma li pe viv inpe sa bann moman la, li avek so prodikter ki pou la. Alor, stay tuned, fami, demin ti lasware mizikal lor Mika Broadcast Channel, nou pou an direk osi lor Mo Radio Mo Pep. Alor, stay tuned, met alarm pou pa rat sa evennman la. 3 er, er Moris, nou pou ansam avek lom ki apel Denzel pou rakont zot inpe ki'nn arive sa ti sante la, kouma sa inn deroule. Ok, fami? Yes, sir. Tande la. An exklizivite, Omega. Voilà, voilà inpe, voilà inpe. An exklizivite. Me voilà, misie, mo fer mo diziem tikit, inn ariv 11 er edmi aswar kot mwa. Dan pa lontan, mo pou leve pou get football e nou zwenn pli tar, fami. Mo dir sak fwa, peace and love to you all. Mika Football News pou zot. Boum, fami! Boum, fami! Kouma avion, zot kone, nou kas stres e nou plane kouma avion, kouma nou dir. Voilà, nou espere zot apresie. Nou zwenn, fami. Big up! Ale, tchao! Peace and love. Mika Football News pou zot sa. Mika Football News. Ale! Mika Football News. Mika Football News. Mika, Mika, Mika.